forest ni subdivision kwrwi kho. 2016, 2017 o jorao, 2015, 2016 o forest division swnamnani bagwi state government ni thani letter jakha, handover khainani bagwi. Haiphano takswk jora chini subdivision kwrwi kho. Range office total 18 ta tongo. 18 ta ni bisingo chwngno satta rwjakha chini own ADC ni forest division satta tongo. Tei range office hinkhe, range office ni 11 ta tongo. Beat office hinkhe 63 nos tongo. Aroni bisingo beat office tabok atta office hinkhe non functional. Tani hinkhe chini staff forest o belai khe shortage wng tongo. Hani bagwi atta beat office hinkhe tabok non function, romdi nini Tuituni forest beat office tongmani hai, nini Nitto Bazar, nini Dokhin, Uttor Bormura, omo hai khe atta jagao forest beat office non function wngwi tongo. Hinkhe boni tei kaisa question, ADC ni forest department bai revenue collection khaima o de? Khaima o, haiphano chini forest department ni revenue collection tabok swk jora nanani bagwi dish najaya kho, road frame khaiya kho, nini boni bagwi tabok naijaya kho. Plus chini staff bo nini FTL license rwthani hwnwi nini kwbangma khetre chini staff shortage tei department ni je rule frame khaijaya ni bagwi tabok swk jora revenue collection chini wngya. Tei kaisa tongo forest department ni post created tongo de. Tei khali koita tong. Post created tongo, aroni bisingo post created principal officer forest, additional principal officer forest, deputy principal officer forest, forest ranger, forester, forest guard, MCW, mali, forest mali. Omo hai khe post create khaijak tongo. Vacant post hinkhe chwng tabok kaham khe saimaya kho, tani hinkhe forest department wngkha omo hai ADC o goto 25 bosor romwi borokni kuno promotion kwrwi. Hani bagwi chwng borokno one time relaxation rwwi borokno bwswk jora chwng promotion rwima. Bono naiwi ta promotion rwnani process choli tongo. Je process choli tongmani bagwi finally tabok bwswk vacant wngnai saimaya kho. Promotion wng paibaimani yagulo se bo post o bwswk vacant tong kaham khe saima sinai exact figure tabok o promotion ni process choli tongmani bagwi kwrwi kho. Hambai. Supplementary, sir. Oro Honorable CM saka non-function office. O non-function office ki Tipra Motha khomota phaimani ule de non-function wng? Na age CPM tongphuru simi non-function wng? Next, revenue collection jodi wngya hwnkhe, je beat office, forest office, subdivision, range office o forest department ni revenue collection se wngya hwnkhe, Tripura ni 68% se bolong hwnkhe, abo se chini main sompoti, wa, buphang, chini son rok. Aroni simi revenue se collection wngya hwnkhe, o office no tonile tamo lab ba? Abono activate khlainani hwnkhe tamo khlaina nang? Ani tei kaisa swngmung wngnai je Tripura rajyoni je tongmani itbatta, ADC ni ha nai hwnkhe itbatta wngya. ADC ni ha tlangwi rajyoni non ADC bisingo ha tlangya hwnkhe 407 je gari chikon, noka hahai je ha tlangmani 3000 taka Agartala dam ha. O ha se Agartala non ADC ni 5 kilometer, 3 kilometer thangkai se 3000 taka, 4000 taka wngo hwnkhe ADC authority o gari o koi taka marwk? Jodi no marwk maya hwnkhe chwng duty ri tonglaimani, Abo tamoni bagwi chwng duty rinai ba? Aboni bagwino o je range office, beat office, je forester rok manpower kom hwnkhe, abono manpower rwui tabuk buphang rok jotto tanwi supply khibaikha, environment pollution wngo, ecology imbalance wngo, chini global warming ni jora buphang jotto tanwi Agartala twlangbaio, Bangladesh o thanglai thangbaio hwnkhe chwng protection khlainani daitto chwng pura EM, CM, chairman, opposition chwng jotoni daitto. Aboni bagwino chwng MDC rok ba chini je local leader rok, oroni buphang waphang tangya, ha bo chwng gari khungsa phano rohoya, haising gari khungsa phano rohoya khlai, bahai khlai ADC ni sompoti no rokha khlainani, abo to i house ni dayi, chini dayi. Aboni bagwino i oborokno activate khlaiwi revenue collection bahai khlai khlainai, abo ki chwng i 5 bosorni bisingo activate khlai de no. Ke je department satta already di rohorkha. Revenue se chwng collection khlai khai, abo bahai khlai khai, abo hambai. Question ni answer rwnai, Honorable CEM. Honorable Chairman, chini borom gwnang adongni supplementary swngmung belai khe kaham, belai khe nangmani. Chini atta beat office je tabuk non functional tongmani, omo CPM ni amol ni simi no wngwi phaijak. Chwng phaimani yagulo teibo retirement rok thangbaio, shortage wng paikha. Chwng omoni bagwi no chini manpower barirwna bagwi chini budget provision o bo forest ni teibo chwng budget, proposed budget kwbang khe narwkha. Je tabuk hasing balu thungwi tongmani, buphang thungwi tongmani, ha thungwi tongmani, boni bagwi chwng rules frame khainani nai tongo. Chwng DC o bo discussion wnglaijak. Bono bahai khe kasumanai, chini je officer tongnai rok, borok bai bo chwng salsa meeting wnglaikha. Nini LRS ni, EMs ni uddog bai forest including chini land no bahai khe protection khai manai. Bono twiwi chwng discussion khailaikha. Discussion khaimani yagulo forest ni je rules khaithai, bono bo chwng khailainai hwnwi kaisa committee bo khajakha. Committee khawi borok chwng bomo bomo no Sixth Schedule ni provision bai chini amchaini manwi no, including chini ha no protection khai manai, boni bagwi chwng rules frame khainani bagwi thangwi tongo. Bwskang phainai session rogo chwng chesta khainai, bono chwng place de khai mano. Boni yagulo chwng nini bo act wngwi thangkha hinkhe, government ni consent bai act wngwi thangkha hinkhe chwng aphuru implement khainani bagwi manpower je je nangmani chwng appoint khainai. Belai khe hambai. Borom gwnang adong, nini next admitted question number 27. Honorable Chairman sir, admitted question number 20. Borom gwnang chairman, chini borom gwnang adongni swngmung, admitted question number 20. TTAADC ni law department o kaibwswk PO, additional PO, deputy PO, law officer achukthai tong, tei kaibwswk bukcha achukthai tong? Ek number boni question. TTAADC ni law department o PO achukthai kaisa no, tei law officer bo haino kaisa tongo. Additional PO tei deputy PO ni achukthai tabuk jora kwrwi. Dui number boni swngmung, tongmani bwsa tongkhe achukthai tongkhe buphuru supungjaknai? Chini financial belai shortage choli tongo. Financial provision wngwi thangkha hinkhe chwng bono achukthai supungnai. Hinkhe tin number question tongo, TTAADC ni Council Secretariat o kaibwswk Council Secretary yakchu eba Additional Secretary, Deputy Secretary bukcha achukthai tong, tongkhe achukthai buphuru supungjaknai? Council Secretary yakchu, Additional Secretary achukthai kwrwi. Deputy Secretary ni bukcha kaisa achukthai tongo. Phainai bisi rogo taklaini financial year rogo chwng hani provision wngwi thangkha hinkhe chwng swpwngnani bagwi uansukmung tongo. Hambai. মাননীয় সদস্য কংসবরণ মগ মহোদয়। Honorable Chairman sir, in that question number 21. Borom gwnang chairman, mananiyo sodosyo, admitted question number 21. ওনার প্রশ্ন, Mog Customary Law এই পবিত্র কাউন্সিলে কি পাস হয়েছে, কোন বছরে? Mog Customary Law কাউন্সিলে পাস হয়েছে গত 2020 সে। যদি পাস হয়ে থাকে, কার্যকরী হয়েছে কিনা? এখন পর্যন্ত কার্যকরী হয় না। 3 নাম্বার কোয়েশ্চন, যদি পাস না হয়, কেন হচ্ছে না? এডিসি উক্ত কাস্টমারি বিল যথারীতি পাস করে মাননীয় রাজ্যপালের কাছে পাঠানো হয়েছে। Tribal Welfare Department chithi rogwi bono information bo rwjakha. Mog community chief যারা আছেন, তাদের নিকট চিঠি পাঠিয়ে ইনফরমেশনও দেওয়া হয়েছে, কিন্তু অভিজ্ঞ মগ সম্প্রদায়ের সদস্যদের সাথে আলোচনার জন্য পিও ল চিঠি পাঠিয়েছেন 10/3/2022-এ। আসন্ন কাউন্সিল 11/3/2022 তারিখ থেকে বসার জন্য, মিটিং করার জন্য ডাকছে। পরবর্তী সময়ে সেটা আবার ক্যান্সেল হয়ে গেছে। মগ সম্প্রদায় এবং আমরা ক্ষমতায় আসার আগে, এরপরে আমরা ক্ষমতায় আসার পরে এর বিষয়ে কোনো সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়নি আজ অবধি। আর গভর্নর থেকেও কোনো কনসেন্ট আসেনি। ধন্যবাদ। মাননীয় সদস্য, আপনি আপনার প্রশ্নের উত্তর পেয়েছেন। ঠিক আছে, আমাদের পরবর্তী প্রশ্নকর্তা হচ্ছেন মাননীয় সদস্য রবীন্দ্র দেববর্মা। Honorable Chairman, sir. Question number 22. Honorable Chairman, sir. Admitted question number 22. Honorable MDC Somo, ADC headquarter ni Tiprasa nok tangwi tongnai 271 family ni bagwi ADC haphang tamo uansugwi tong? Borokno ha tai nok rinani uansugwi tongkhe bahai wngnai? Chwng already bo 271 family bai lainai February mano chwng meeting achuklaikha je borokni bagwi, borokni bobiswtni bagwi, borokno bahai khe khaikhe hamnai. Topho ei somoyo final conclusion discussion no chwng twiwi maya. Karon hwnkhe borokni bibhinno demand borok put up khe tongmani bagwi. O demand no borok ni je demand, borokno prottek family no 3 gonda khe ha rinani borok demand khemorok tongo, ebong bibhinno demand tongo. Abono chwngbo gosi maya. Karon hwnmale ADC headquarter chini bobiswt, thinangni chini jotoni bobiswt. Omoro onek infrastructure wngnai, ebong future o tere develop wngnai, roads, bibhinno infrastructure wngnai. Abono uansugwi chwng borokno bo, borokni demand no chwng gosi maya. Himba borokni bagwi chwng uansukmung khe mo je family sudu 271 ya, tere family phano tongo, list o out of list. Jotono twi tere next o kaham khe achuklainai hiye borok bai salaijak. Akhe aboni badeo aini uansukmung sudu o family simiya, bobiswto chini Mo headquarter jehetu bono chwng extend khena nangnai, karon tao je ADC ni headquarter bai je reserve khe area abo khe belai chikon. Aboni bai tre further extend khenai pandao aini uansukmung kha, jodi se jaga mai khai khe Jompuijola road bai taha extend khaiye, sudu not only borok particular bo 270 ya, bibhinno community ni, prottek community rokno, chini 19 tribes ni community rokno colony hai kisa kisa wngkha jaga pai nok tang rinai. Omo hai khe chini town bo tre naithok wngnai, ebong ro population bo dorkar. Abo hai rok uansugwi tongo. Are pho tao jora twi borokni bagwi kunu final siddhanto chwng naharya, nahar maya. Hambai. Mananiya Chairman sir, ang saimano muchungma khe hai se, 271 family je bororok oro chwng thangnai chini odhibeshono chwng je ani question ang mankha, 271 family already occupied. Legally and illegally tongthung. Tabuk abo ki phatarni de na o bisingo tongnai de? Abo kaisa. Je somosto family rok tongnai rok, borok kaisa kaisa dui kani tin kani khe niji ja ichha khe narwgwi tongkha, abo kubui khe. Aboni loge loge tei kaisa swngmung khai, chini ADC Khumulwngni je headquarter je chini demarcation ba area bwswk, bwswk area chini tor, abo bo chwng saimana dorkar. Mo area ni bisingo phano kwbangma bororok permanent dukan tangwi wngya khaiba rwngnok rok tongwi tongnai de tong, jodi tong tong kha khai lama kinaro tabuk je bortomano chini Khumpui Academy je tongmani, mo Khumpui Academy no chwng prai sumui nugo, chini chwrairok school cholakalin lama kotorni bagwi hothat hothat phaiwi onek somoi bike bai thutai kwlango, gari rok accident wngna naio. Aboni kono protection kwrwi, jehetu abo road side. Tei omo hai road side o tei buda rwngnok rok ba omo hai kunu kwtamnai bono jekunu department ni office rok khainani amtwi rok uansugwi tong. Aborok bo kisa sai mankhai chwng belai kheno hamnai. Chairman sir, chini Honorable MDC ni je supplementary question ni answer, chwng ADC area o prai 1250 acre moto agin simi reserve khaijak. O area o tao onek illegal bhabe occupy no wngkha. Abo chwng phai kusni swkang no onek bosor, dirgho bosor swkango no borok occupy khai tongkha. Aboni karono borok bo tao grievances, borokni bibhinno dukhoni kok sai tongkha. Eto bosor chwng 10-15 bosor age oro tongphuru kaisa phano omo hai kok rok saya. Tao Tipra Motha phai chwngno oroni phatar out khainani nai tongkha. Omo twi rok bibhinno chini against o kok bo tisai tongkha. Hinkhe actually chini Tipra Motha ni uansukmung belai kotor. Chini Maharaj ni uansukmung rok sanang thangkha hinkhe tini o je road tongma rok, o road kintu after 100 years poro hinkhe belai chikon no ma tongnai. Jemon tao chwng for example Agartala onek road tao tre widening khaiye, extend ma khaiye, bohot building rok buphai tangwi ma tongo. Amo haino Khumulwng bo wngnai ekdino. Amo derokno uansugwi chwng borokno ma sakha je Khumulwng belai chikon area. Amo bai chwng chini bobiswtni plan o omo ha bai cover wngya. Bibhinno infrastructure wng phainai. Tao bo Hatpur ni hoite project je housing already chini sign khe tao construction ni bai already final ma tang tongkha, process wng tongkha. Omo hai rok bibhinno market ni construction wngnai, women market wngnai, tre tre office establish wngnai. Omo hai rok uansukmani karono borokno bo chwng request khe ka naidi. Nangno omoro tongnai, nangno business bo khainai, tobe ha chini yago ma tongnai. Now borok rok khe tao borok onek jon borok khe ang khnamani mote o khe building nok rok tangwi se bara rogwi phai se tongkha da khe jaga rok se phai tongkha. Omo hai rok belai chaya chini uansukmung. Chini aborokno chwng jotono bujai borokno mamsi rinai chini future plan tamo, chini bhobishyot boro je chini keha center headquarter omodirok ni karono chwng teisa extend khainani dorkar. Khe aborokno uansugwino borokno khe o dukan rok tang khai khe borok o dukano borokno rinani sujuk rinani aborok bo uansukjak tongo. Borokno ekdom hat sara khainani aborok chini uansukmung le. Tobe jaga borok occupy jebabe kheha permanent ni siddhanto lai se borok building rok tang thang khai khe bhobishyot aborokno nosto khe thangnani khe bahut lakh khorcho khe pai poro borok bo building swpainani muchuyang thangnai ble aboni rokno chwng bondo khe nang bai. Lainai o chwng meeting khlaikha, tre waisa usi meeting achuk lainai, tobe chwng ektu dhire aste borok bai chang chang achuk lai pailainai hiye initiative lajak kho. Chwng tao chini demarcation process rok chwng chole thanglai tongo, demarcation rok wngpaini poro omoni rok tre decision kaham najaknai, amo hai khe chwng uansugwi tongo. Borok chairman. Tei kisa ani o jaga o supplementary question swngna muchungo. Chwng tabuk ADC haphang ba je ADC area o chwng je o ADC je town area hwnwi chwng je kwtal uansukmani o nearest o. O jaga o chwng sadharanto public no simi se chwng je occupy khlaiwi ba jaga dokhol khlaiwi tongmani chwng nugo. Phiyaba chini mokol bwskango phang phate chini jeta tabuk chini EM, CM, chairman tongmani gana o no je jaga tabuk bo chini CRPF je dokhol khai tongmani. Oboni bagwi khe ADC haphang tamo porikolpona naharjak na obo khe totally CRPF rokno da chwng bagwi rohorjak kha na tamo ba bono chwng oro tongnani chini tamo bomo hai uansukjak tong hai khe chwng abo borok jodi dokhol khai mano khe borokni bagwi chwng tamo uansukjak tong obo ang kisa sai mano muchung hambai. Omo CRPF rokni je camp, omo to onek age ni establish wngo. Borok ek somoyo khub sombhoboto borok gondogol wngmani somoy, actually, insurgency ni problem ni karon. Borom gwnang adong Rabindra Debbarmani question bai tabuk borom gwnang adong Ganesh Debbarma jeta security point o jeta CRPF tongmani, bo kintu somporkito ya. Sutorang poroborti somoyo nwng kaham khe question khai bini answer manai. Koto mananiyo EM aro bo liable ya. Borom gwnang adong Rabindra Debbarma. Honorable Chairman, question number 23. Honorable Chairman, sir, admitted question number 23. Question wngkha, ADC haphangni Industries Department ni bisingtwi 2015 theke 2022 ni January jora tamo tamo tang bwtang romjakkha? Uttor, ADC haphangni Industries Department ni bisingtwi 2015 ni simi 2022 January jora tei tang bwtang romjakma rok wngkha training center o training khlaijago, trade wngkha weaving, tailoring, handicrafts, beekeeping, carpenter tei pottery, et cetera, et cetera. Sericulture bagan rok tongo, manwi khwnwi tei rearing nok bo rwjak kha. Skill development training program bo khlaijak kha. Trade wngkha motor driving, computer data entry, beautician, carpenter, food processing, plumber, electrician, tractor mechanic, carpet snamnani bagwi jemon doormat, weaving rok tongo, garments making, fashion design, etc. Workshop and training on tribal textile design wngwi thangkha. Khwtwng bo bakjak kha, rijak kha, ri kuthung rok bo bakjak kha. Tei kaisa proshno swngkha, tei kaibwswk industries ni kwtal scheme khulokjak kha, abo bai khorok bwswk sikla sikli sebok wngya khe samung mankha. Tei industries department ang agibo thangnai session o ma sakha, Tripura o je industries department tongmani state government, bo se Tripura o thik moto industries tubui manya khai. Maybe because of landlocked state, charidike chwng Bangladesh bai se chini ari, only one sided Assam bai chwng phiyokjak. So, vis-a-vis chini ADC o jokhon industries no chwng nuk phaikha, what I have seen, industry department is only a department of 5 to 6 lakhs rupees per annum. Protyek bochoro industries ni budget se 5 theke 6 lokho taka. So, a jagani theke industries no bwcha rina hwnkhe, the first requirement is planning and analysis. Ang tini house no tei bilsa sana muchungo je industries department no ADC bising yakungo bwcha rina bagwi first step chwng nahakha rubber based industry bahai khe tubui man. Ekta complete DPR rubber sheet no twiwi, thereafter abono bahai khe processing factory rogo tlangwi phalnani, JK Tyres, Punjab Tyres ityadi somosto company o bahai khe phalnani abono DPR snammo nukha je Tripura ni rubber sheet jebhabe snamjago, hasingsa bai, ha bai duljak, abo right price phataro thangwi manya. Then after two rounds of meeting, DPR, detailed project report analysis khlai naikha, mono scrap ma khlai. Now we have gone back to the concept, latex o ammonia rwui drum o collect khlai, Khumulwng gana o kaisa chwng jaga naikha, 2.5 hectares jaga nangnai, highest grade of rubber sheet snamwi, jodi chwng industries no feeding rwi mankhe, 1 kg rubber sheet ni dam thangwi nukha borok, they are ready to buy in 500 to 600 rupees per kilo. Whereas present the rubber sheet hadli bai wa blai bai bul rohmani 160, 170, 159 rok bo choli tongo. I am always keeping track of the price. So tinta industries group bai already kok wngkha, expression of interest remani age DPR puila chwng khara ma khlainai. Second thing, my focus is bamboo based. Wa no nukha chwng oro 3 din age bo Manish Agarwal ni khoroksa businessman je borokni Bujong Nogoro factory tongo, dupkathi ni je stick snammani, aro nukha je 12 hat wani bagwi bosao 20 taka per bamboo bo rwna. Ebong I differ, ang differ khlaikha bo bai ang sakha je aswk khlai haswk bisingni bali tubuwi bono 20 taka rwma bo thik ya, but somewhere we have to get around 25 rupees per bamboo. Plus nogo nogo bo machine aswk rijaknai, bono bebosta khainai. So another 15,000 per person stick snam thani bo wngnai, bamboo phalwi bo wngnai. So husband and wife jodi samung tangkhe chwng nukha at least 30 to 35,000 per family borok earn khlai mannai through this cottage industry. So tamo samung bwtang romjakha mono tisanani I need some more time. Puila wngkha DPR, tobe chwng aro bwthagwi tongya je chini sikla sikli rokno samung rinani bagwi already established the industry. Ek number kha Raymond's already chini tailor rok thangkhai. And they already started working. Borok tak motamuti suknani chengwi rikha. Another factory o tak borok rohornani process chalu tongo, Bannari Amman. Borok T-shirt, inner garment snamnani bagwi oro bo prai 1200 jon borok immediately sanai tongo. Ang honorable member rokno koinai, 18 bochor theke 25 bochor jubok juboti rok borok jodi phataro Tamil Nadu o Chennai o Bannari Amman ni factory o thang samung tangna gosekhai class 5 pass hwnkhe wngo ebong 11,500 taka borok gosio, tongthai bongni free wngnai, chama bo bongni subsidized rate wngnai. Ahai khlai chwng sikla sikli rokno industry o samung rinani chaitogwi tongo ebong samung bwtang romwi tongo. Tei kaisa borom gwnangni proshno wngkha, thinango kwtal scheme khuloknani tamo uansuk? Ang to uttor ri paikha. Phiyaba teibo concretely ang answer rwna muchungo brick field. Chwng pasta brick field tubunani bagwi already expression of interest in another 15 days potrika o phainai. Pasta ya chwng tei pasta bangwi EC onumodon nangnai, 10 ta brick field phainai, chini jubok rok aro labh wngnai. Ebong ADC ni bo earning wngnani bagwi oro bebosta narwkjakkha. 100% investment to private group theke 50%, local boys theke 10 to 5%, ADC 40 to 45% investment khlainai. Oro ADC per brick field minimum 40 theke 45 lokho taka income wngnai. Jubok rokbo haino 20 lakh theke 30 lokho taka per annum ek ekta brick field o 5% invest khlaino borokno facilities nani abo thago chwng thanglai tongo. Plus oro showroom cum sale counter, chini kwbangma indigenous cottage industry theke je phaima manwi rokno showroom bai khe khlai chwng counter khlaina bo uansugwi tongo. Ebong training center, protyek village committee o 587 village o bibhinno chikon chikon training center khuloknani bagwi bo chwng budget provision o bo narak khai. Thank you. Borom gwnang Adong, Adong ni next question, immediate question number saklai di. Honorable Chairman Sir, question number 24. Borom gwnang Chairman, chini borom gwnang Adong ni admitted question number 24. Boni swngmung 2021-22 bisini ortho borsho ADC haphangni budget belek khegwi sajadi, tabuk jora bwswk rang mankha, manya, tamoni bagwi manya. Chwng 2021-22 bisio ADC ni council ni approval budget wngkha 1054 crore something. Aroni bisingo approved budget wngkha 584 crore. Chwng mankha 543. 584 crore ni bisingo 543 crore chwng rang mankha. Agriculture department o nini planning, set of taxes, transfer fund, development tei administration direction ni purpose oi chwng agriculture o 46 lakh mankha, horticulture o 15 plus rang mankha, 15 plus lakh. Tribal Welfare Department o chwng 40 lakh something, Fisheries Department o 3 lakh something, sorry, 13 lakh something, Industries Department o 3 lakh something, Industries ARDD o chwng mankha 29 lakh something, ICT o chwng mankha 12 lakh something, Health o chwng mankha 12 lakh, Forest o chwng mankha 10 lakh something, almost 11 lakh. School education o chwng mankha 3 crore 17 lakh something. social education o mankha 1 crore 19 lakh something, tei PWD o tongo 45 lakh. Aboni pore cooperative o chwng mankha 3 lakh something, sport o chwng mankha 3 lakh something, LRS o only 62,000. Jotoni se lowest rang mankha chwng manani tongmani, bo se manliya. Administration o chwng mankha 20 lakh something, village committee o chwng mankha 35 lakh something, pension purpose chwng mankha 48 something, 48 lakh something, secretary DC o chwng mankha 7 lakh 96,000, JDU chwng mankha 41 lakh something, information technology chwng mankha 49,000, mechanical cell o chwng mankha 1.5 lakh, planning o mankha 27 lakh, finance SDC for Hardcore Jumia chwng 2.881 lakh, science and technology chwng mankha 32,000, RD o chwng mankha 7 lakh 48,000, excluded area grant chwng 62 lakh mankha, are 62 lakh. Urban development o mankha 33 lakh something, Niti Aayog o mankha 1 crore 16 lakh total. Omo chwng rang mamani, mane budget swnamani. Aroni bisingo chini mamani. Haikhe total chini je budget swnamjak 1054 crore. Omo chini budget swnamjakmani, sorry, mamani ya. Aroni bisingo chwng mankha total taklaini bisingo mankha 543 crore. 9 tarik 3 March ni o jorao chwng total mankha 543 crore. Hambai. Honorable Chairman sir, ani supplementary wngkha je 543 crore je manmani. Oro chwng department wise je chwng khnakha, je musuk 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 mankha mani. O manmani ki sudu development ni bagwi de, na o jaga kunu salary bai related da? Jodi related wngwi tong hwnkhe, salary side bwswk, development side bwswk, obo kisa sajak. Borom gwnang chairman, belai khe hambai chini borom gwnang MDC no. So, oro no maximum salary purpose o no thango, development ni purpose o belai no kom. Chini taklai bisio only 33 crore si takswk jora tongkho, health department recently rang mamani no bago. Salary purpose o chini 479 salary purpose including other fund mamani. Chini other funds mamani bo tongo oro mid day meal, RD salary, PDF, nini NB scheme, SC scheme, health department, omo hai khe tei alada budget mamani bo tongo. Hingkhe salary purpose o total, salary purpose o chwng mankha, rang mankha 543, tei o others ni phaimani soho, others salary soho. Chini 479 crore salary bo thangkha. Chini o others bado hangkhe teisa phaio oro jaga ni 63, 66 crore tongo bo others o mamani bo already chini oro phaiya bo chini budget ni baire, scheme wise thangpai nini suppose nini mid day meal nini social education social welfare ni already ni chini oro phaiya bo oro ni thangpai. Haikhe maximum chini 85% ni salary purpose thangpaio. Hingkhe development ni fund chwng tabok swk jora 130 crore rang mathai tongkho. 9 tarikni jora 130 koti rangni manthai tongkho chini state government thani bo. Hambai. Tai kaisa ni supplementary wngkha. O je manmani jagao 15 Finance Commission ni mo duljak de. Borom gwnang chairman, chini borom gwnang swngmungni answer. 15 Finance Commission o chwng approve budget wngkha 78 crore. Bo miya phano question chini borom gwnang MDC Bimol Chakmani swngmungo bo tongo. Chwng 15 Finance Commission ni only 5% se oro jaga mao. Hingke bad baki nini BSC tei village committee o thangpai hingke chini oro je mamani 2 koti 74 lokha se chini oro jaga o rang sokphai. Bad baki mani makha maya village committee jehetu chini thani hisab kwrwi bwswk 78 crore ni bisingo bwswk makha bo siya. Chwng finance secretary bai tei chini EC o bo chwng discussion khailaikha 15 Finance Commission no chini ADC ni head office ni simi rang baknani wngthok hwnwi twma khailaima boni twi bo chwng chorcha khailaikha. Twma khe chwng tabok 2.74 crore se masio chini 78 crore ni thani o 2 koti 74 lokho se chini ADC o rang mao. Hambai. Next question khanai Leader of Opposition, Honorable Hansa Kumar Tripura. Borom gwnang chairman, ani question number 25. Hambai, borom gwnang chairman, chini LOP ni admitted question number 25. Kaisa wngkha ADC ni karjonirbahik sodosyo rok tei MDC rok helicopter bhromon ni khoros. Bo sinani muchukjak. Hambai, question ni bagwi. Chini TTADC haphangni hoite je helicopter kawi nangmani jaga Biswajit Debbarma, nini Binulal Chakma, omo haino chwng emergency rogo chwng thanglaio, group bai chwrai je kok banglaio, aphro financial help rwnani bagwi thanglaio. Phiyaba maximum aroni expenditure chini bubagra personal rwmani. Chwng oro jagao only 45,000 si chini ADC ni hoite rang rwjago. Waisa waisa helicopter naha hinkhe 30,000 ma rwo. Chwng nai hinkhe by road thangmani sai se kwlai. Chwng by road thang hinkhe chini loge nini escort party tongnai, borokno thuroni nangnai, charoni nangnai, hinkhe tei phirok phai phidi hinkhe chwng 30,000 bai kusu kulok ya. Sani thang kha hinkhe Kanchanpuro thangwi nwng thuwi borokno charwi kharwi tongrwi phainani hinkhe kom se kom nwng 50,000 above thangnai. Phiyaba nwng helicopter bai thang kha hinkhe only 30,000 si thango. Tamni hinkhe oro Pawan Hans rok TRTC bai tie up khaijak already Government of State borokno subsidize khe rwi tongo. Hinkhe subsidize ni onujai chwng kom bai no thang mao. Hinkhe waisa waisa helicopter booking khaimani 30,000. Hinkhe per head chwng soi jona thang hinkhe 5,000. Hinkhe belai loyas. Dui number wngkha gari kaisa paijak kha, bwswk rang thang kha. Chini amolo chwng paijakmani ang gari noita paikha, total maya kho tei chaita maya kho, to phano chwng borokno rang rwjak, gari sok phaiya kho, 1 koti 39 lokho taka, painai noita gari ni bagwi, nini Scorpio, Innova tei Bolero tei Safari duita order rwjak, omo hai khe total noita gari order rwjak, boni bagwi 1 koti 39 lokho taka thangnai. 9-10 mas, tin number question. 9-10 mas o Rajya Sarkar bwswk rang rwkha, tei chwng sai paiha. Bo to oro jaga dojak paiha 543 koti taka. Chwng chini oroni o bo swngkha, bo kiya bwswk tong. Tabok recently 30 koti rwmani bo tongo, tei agini chini bosorni paithakni je rang tongmani 3 crore tongo. Haikhe total 33 crore tabok se jora bokiya tongkha. 9 tarik jora. Tini ya, tini to expenditure wngwi no tongo. Hingke 9 tarik jorao 33 crore rang tongo. Nini almost DPR complete hospital ni bagwi. DPR paikha tabok nini tamo sinai notification, tender ni notification issue wngnai. Boni pore starting wngwi thangnai. Hingke o kom boyoso, kom somoyo, February mase paithak ni rang rwjago 30 koti, 10 tarik ni. Hingke bahai khe rang swbai manai ba? Omo hai khe tei 33 crore rang baki tongo. Hambai. Borom gwnang chairman, ani kaisa swngmung je gari, chini je gari paimani je rang, 139 lokho taka je rang, o rang boroni phaikha, obo kisa, 1 koti 39 lokho taka rang phaimani, tai kaisa ektu age jeta finance ni je obo samani, chini state government ni jeta fund transfer khaina je obo bo, chwng rajya sarkar panchayat, sudu panchayat department, panchayat doptor o chini prai 57 crore taka rang rijak. Apni je hisab bai chini hisab kisa miliya hai oi tongo, aboni bagwi tai waisa obo poriskar khainani bagwi koi. Borom gwnang chairman, chini borom gwnang LOP ni swngmung. Thuri thang direct PDF ni account, village committee bo PDF ni account tongo, a jaga rang thang paio. Hingke bono chini oro sok phai, sok phaiya chini totho kwrwi, chini thani bo information kwrwi. Tei simo bo saka joto rang ADC amchaio romani chini through twi rowani bebosta khainani bagwi chwng kok salaijak hinwi tei simo bo mention khaikha. Hingke je gari 1.39 crore je rang phaimani, swngmani belai kaham ha, ang sanai hin tongmani kok bai. 2015 ni simi tabuk swk jora, mane chwng phaimani swkang jora, Tripura Gramin Bank borok chwngno rate of interest chwngno roya wngwi tongmani. Hingke prai 2.5 koti aroni bo chwng interest ma khai wng paikha. Hingke bono chwng notice rw laikha, Gramin Bank ni regional manager no chwng chithi rwkha, aswk kwdwkma wngwi tongmani chwngno tani interest rwya. Bono bank interest daiti rwdi hai hingke nirokni Gramin Bank o chwng close khai rwsinai, HDFC, Punjab National Bank, SBI o chwng thung account khulok paisinai. Hai hwnjagwi borok prai 2 mas ni bisingo chwngno 2.5 koti rang rwkha. Bo bai no chwng gari muk khai. Hambai. মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি চাকমা মহাশয়। Admitted question number 26. Honorable Chairman Sir, Honorable MDC je swngmani, Tripura উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদের আসনগুলি হবে কি? এটা অবশ্যই করা হবে। তবে এটা যে আমরা অ্যাকচুয়ালি, মাননীয় কার্যকরী সদস্য, এই প্রশ্নের উত্তর কিন্তু প্রশাসনিক দপ্তর দেওয়ার কথা। সুতরাং আমি আশা করব ত্রিপুরা উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদের আসনগুলি অবশ্যই মাননীয় প্রশ্নকর্তা উল্লেখ করতে চাইছেন, আমাদের যে 28টা এডিসির কেন্দ্র রয়েছে, সেগুলিকে পুনর্গঠন বা পুনর্বিন্যাস করার জন্যই তো আপনি প্রশ্ন করেছিলেন। সুতরাং আমি আশা করব এই প্রশ্নের উত্তর মাননীয় সিএম অথবা ডেপুটি সিএম উত্তর দেওয়া উচিত। Mo ADC delimitation ni question phato mutani da. ওকে। আসলে এই প্রশ্নটার সম্পর্কে তো কোনো প্রস্তুতিও নাই, তারপরেও আলোচনা করা যাবে। ত্রিপুরা উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদের আসনগুলি প্রশাসনিক এবং ভৌগোলিক অবস্থা নিরিখে পুনর্গঠন করা হবে কি? এটি তো প্রশ্ন। আমি যদি এটার মালিক হই, আমি তো কমু যে আগামীকাল থেকে এটা ভৌগোলিক অবস্থার নিরিখে পুনর্গঠন করা হোক। কেন? আমি জানি না, আমাদের জন্মের আগে, আমাদের রাজনীতিতে আসার আগে বহু পণ্ডিত লোকের জন্ম নিশ্চয়ই হয়েছে তখন। এমন পাণ্ডিত্য ফুনুগি ক্লাং থাকা, যে কেন্দ্রে আমি নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করলাম, আমার আমবাসা এবং খোয়াইয়ের মাঝখানে একটা পাহাড় দাঁড় করে রাখছে এখানে। পলাকা বাড়ি, তা আর কত বাড়ি, দেই বাগলাই, মানে খোয়াইও থাঙ্গা আঙ্গাই, তে আমবাসা থাংমালি। আমবাসা থাঙ্গাই, তে খোয়াই থাংমালি। তো খোয়াইয়ের কথাই আমি বলি যে আসারাম বাড়ি হালাহালি খাইয়াই, আসারাম বাড়ি চাম্পাহাওয়ার খাইখাই, খোয়াই bwkhagono একটা কনস্টিটুয়েন্সি খাম। আবার হালাহালি কুলাই খাইবো তো আমবাসা bwkhagono তো একটা কনস্টিটুয়েন্সি খাম। বিরাট একটা জায়গা twi, আমি জানি না এটা কি, কেন এইভাবে করলো। Mo je delimitation, mo chwng অতি সত্বর একটা প্রস্তাব rinani দরকার। এমন ভাবে khlainani উচিত। Don't go by all this. Chini প্রশাসনিক সুবিধা tongnai nei. এখন ইভেন রাজ্যের ক্ষেত্রে আমরা দেখেছি, chini je ST constituency rok যেভাবে snamjakkha, এটা শুধু এখানে না, এসটি কনস্টিটুয়েন্সির ক্ষেত্রে দেখেছি, আমি তো ডেলিমিটেশনের আগেও এমএলএ ছিলাম, ডেলিমিটেশনের পরেও ইলেকশনে কন্টেস্ট করলাম। দুই হাজার কত? 2008 সালে, 8 সালে, 2004, ওই ডেলিমিটেশনের পর দেখা গেছে যে Tiprasa kwbang tongmao se Tiprasa kwrwi no tubui riphaikha. তখন তো আমরা বলেছি ডেলিমিটেশন কমিশনের কাছে যে একজন ST borok, if he is chosen by non-ST, bo bahai khe ST ni motaro protifolon wngnai? It cannot. And the way ADC ni constituency khai omo tamo Bimal Babu saiman, আপনারা কাজ কইরেন না, বাড়িত বইয়া স্যালারি নিতে থাকেন। Abo se ahai khe khai lab bai. জনগণের উন্নতির কোনো দরকার নেই। এটা কি সম্ভব? 42,000 টাকা স্যালারি দিয়ে আপনি এত বড় কনস্টিটুয়েন্সি ঘোরাঘুরি করে মানুষের সেবা করবেন? কখনোই অসম্ভব abo. So, mono tini Bimal Babu, প্রশ্ন kha Bimal Babu no ধন্যবাদ, এবং আপনি যে বেঞ্চে বসে আছেন, এটা যেন বিধানসভায় একই প্রশ্ন যেন সেখানে আলোচনা হয়, এটার ব্যবস্থা করবেন। কারণ এডিসির চাইতে ক্ষমতা নেওয়ার মালিক হচ্ছে রাজ্য সরকার, রাজ্য সরকারের চাইতে বড় ক্ষমতা হচ্ছে কেন্দ্রীয় সরকার। তো আপনাদের তো সব লাইনটাই খোলা আছে। আপনারা ট্রেন দিয়ে গেলেও মোদিজির কাছে যাইতে পারবেন, ফ্লাইট দিয়ে গেলেও পারবেন। আমরা তো একটাই রাস্তা, টোটো। টোটো দিয়ে তো আর দিল্লি যাওয়া যাবে না। তো আপনারা এটা বলবেন, এটা দরকার, এটা যেন হয়। তবে আমাদের পক্ষ থেকে যা যা করণীয়, আমরা, আমাদের প্রশাসন, আমরা অবশ্যই ব্যবস্থা নেব। ধন্যবাদ। মাননীয় সদস্য। Respected chairman sir, আপনি অবশ্যই জানেন, first seven schedule মোতাবেক 1982-তে ইলেকশন হয়েছিল এবং তার আগেই 1979-এ যখন হয় ওই অ্যাসেম্বলিতে পাস এডিসি, এরপরে ডেলিমিটেশনে আমরা, আপনি জানেন, আমরা তখন প্রতিবাদ করেছিলাম যে না, ডেলিমিটেশন এইভাবে হতে পারে না। আমাদের প্রস্তাব সেদিন নাকচ করেছিলেন, আপনিও জানেন, সেদিন একসাথে আন্দোলন করেছিলাম। তো যাই হোক, এখন এই প্রশ্নটা তোলার আরো একটা কারণ আছে। এডিসির যারা প্রশাসনের দায়িত্বে আছেন, ওনারাও জানেন না আমরা কোনখানের এডিসি। কারণ আমি দেখেছি উত্তর জোনালের অফিস স্থানান্তর করে নতুনভাবে এখানে স্থানান্তর করা হয়, ঊনকোটির করা হয়, সাব জোনালের করা হয়, আমি কোনোখানের খবর পাই না। কারণ ওনারাও হয়তো জানে না আমি কোনখানের এমডিসি, এবং রাজ্য সরকারও মনে করে আমি খড়মসোলের এমডিসি। কিন্তু আমার কনস্টিটুয়েন্সিটা যদি বলি, এদিকে হচ্ছে যুবরাজনগর, পানিসাগর, অর্থাৎ ধর্মনগর মহকুমা, পানিসাগর মহকুমা, যুবরাজনগর ব্লক, পানিসাগর ব্লক, প্রশাসনিক জেলা উত্তর, এদিকে হচ্ছে চণ্ডীপুর, কৈলাসহর, এটা আরম্ভ করে কৈলাসহর সাব ডিভিশন, এদিকে কুমারঘাট সাব ডিভিশন, এইদিকে আবার লঙ্কাবিলি সাব ডিভিশন, প্রশাসনিক জেলা ধলাই। এই হচ্ছে অবস্থা। কাজেই এডিসির যারা প্রশাসনের দায়িত্বে আছেন, ওরাও জানে না আমি কোনখানকার এমডিসি, যার কারণে কেউ আমাকে ইনভাইট করে না। যাই হোক, অনিমেষবাবুকে অনেক ধন্যবাদ, উনি খুব বিচক্ষণ, একদম ফট করে ওনার জানা না থাকা সত্ত্বেও এটা এত সুন্দরভাবে ব্যাখ্যা করেছেন। কাজে যাই হোক, উনি বলেছেন আমাদের ওই সহযোগিতা দিয়ে। কিন্তু মোদ্দা কথা হচ্ছে, আমরা বারবার রাজ্য সরকার এবং কেন্দ্র সরকারই বলি, আপনারা দেখলেন সিক্স শিডিউলের মধ্যে যেটা আছে, এখানে কিন্তু, এখানে আমরা নির্বাচিত প্রতিনিধি যারা আছে এবং আমাদের সমাজের যারা নেতৃত্বে আছেন, তারা তাদের মতামত নিয়ে কিন্তু গভর্নর চূড়ান্ত সিদ্ধান্ত নেওয়ার মালিক। আচ্ছা, মাননীয় না, না, সদস্য, এখনই আমি শেষ করব। এটা আমাদের প্রশ্ন উত্তর পর্বে কার্যসূচি, সেখানে দীর্ঘায়িত বক্তব্য আমাদের সময় নষ্ট হচ্ছে। আমি এখন যেটা ইয়ে করছি, যার জন্য আমি মনে করব আমাদের মধ্য থেকে, এডিসি প্রশাসনের মধ্য থেকে ডেলিমিটেশনের জন্য আমরা একটা কমিটি করব। সেই কমিটির মাধ্যমে আমরা প্রস্তাবটা রাজ্য সরকারের মাধ্যমে গভর্নরের কাছে যাওয়া, যদি প্রয়োজন বোধ আমরা সবাই যাবো, এমডিসিরা 30 জন এমডিসি যাবো গভর্নরের কাছে। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। না, honourable chairman sir, মাননীয় সদস্যের যে প্রস্তাব, এটা আমরা অবশ্যই বিবেচনা করব এবং সেই নিরিখে আমরা কমিটি গঠন করব। তবে বিমল বাবুকে বলতে হয়, এই যে কোন কেন্দ্রের প্রতিনিধি আপনি, আপনাকে আসলে পেনিসিলিন হিসাবে মানুষে ব্যবহার করবে, সবখানেই দরকার। তো এই কমিটি হবে এবং আমরা কমিটি গঠন করব। Thank you. তো আমাদের পরবর্তী প্রশ্নকর্তা মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি চাকমা মহোদয়। Question number 27. Admitted question number 27. Honorable Executive Member in charge, Land and Land Record. Honorable Chairman, sir, admitted question number 27, মাননীয় এমডিসি বিমল কান্তি চাকমা যে প্রশ্নটা তুলছেন, এখানে ভূমি রাজস্ব, ধর্ম ও সংগ্রহ করি, রাজস্ব, ধর্ম ও সংগ্রহ করিবার এবং কর আরোপ করিবার জন্য ত্রিপুরা উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদ কোনো বিধি প্রণয়ন করেছে কি? এটার উত্তর actually land revenue and taxes, এটা তো আপনারাই জানেন, এটা স্টেট গভর্নমেন্টের অধীনে আছে। এখন পর্যন্ত আমাদের এডিসি কোনো land bill pass করা হয়নি, যার ফলে আমরা land revenue and taxes আমরা কালেকশন করতে পারিনি। এটা আমাদের আওতার বাইরে এখনো। এখন আমরা ল্যান্ড বিল প্রস্তাব করার জন্য already drafting committee গঠন হয়েছে এবং ড্রাফটিং করার পরে এটা আগামী সেশনে এটা বিলটাও পাস করা হবে। এবং আপনাদেরকে আমি রিকোয়েস্ট করতে চাইব, যেহেতু আমাদের এই বিলটা, এই ল্যান্ড বিলটা খুব দরকার, যেহেতু আমরা যদি land revenue and tax যদি কালেকশন করতে গেলে land bill pass করা দরকার। এটা আপনারা স্টেট গভর্নমেন্ট তরফ থেকে আপনারা যেহেতু আপনাদের সরকার, আপনারা এটা একটু ইয়ে করবেন, স্টেট গভর্নমেন্টকে নোটিফাই করবেন যেন এটা তাড়াতাড়ি পাস হয়। তারপরে আমরা land revenue and taxes collection করতে আমাদের কাছে পাওয়ার আসতে পারে এবং আমরা এটা কার্যকরী করতে পারে, এটাই। তবে এখন অবধি এই ইয়েটা, বিলটা, ল্যান্ড রেভিনিউ ট্যাক্সেসটা আমরা আওতার বাইরে, এই কারণে আমরা করতে পারিনি। মাননীয় সদস্য বিমলবাবু, আপনি জানেন স্বশাসিত জেলা পরিষদের হাতে ভূমি রাজস্ব, ভূমি সংস্কারের কোনো অধিকার, কোনো আইন এখনো অবধি নাই। সুতরাং আপনার প্রশ্নের উত্তর আমাদের এলআরএস। সুতরাং আপনার পরবর্তী admitted question number উল্লেখ করুন। ঠিক আছে স্যার, আননেসেসারি প্রশ্ন না, কিন্তু আমার যেহেতু সাংবিধানিক অধিকার আছে, এটাকে আমার আইন তৈরি করা, এটা হচ্ছে করা হয় নাই। Honorable Chairman, sir. আর আপনি যেটা বলছেন, প্যারা নাম্বার 1-এ, MDC, excuse me, excuse me, paragraph number 1-এর 1, এটা আমাদের যেটা 2007-এ এডিসি প্রশাসন রাজ্য সরকারের কাছে অনুমোদনের জন্য পাঠানো হয়েছিল, 2013-তে সেটা ব্যাক করেছে। সেটাই আমরা গত এই অধিবেশনে সেটা আমরা উইথড্র করেছি, সেটা আলাদা। কাজে যাই হোক, আমি পরবর্তী প্রশ্নতে যাব। Question number 20. Honorable Chairman sir, ang nono koinai je proitek din no chwng nugo 27 nombor, 26 nombor wng thango, 26 nombor, 27 nombor wng thango. Ang se confuse wng thangkha tini. Tarpore banan rokbo jebabe swijago, Kokborogo F bai swimani kuno wngkha kwrwi, omorokno ma nainai chwng. Buphuru H bai swina nango, F ni uchcharon kwrwi chini. Typing rok omorok kaham khe naijakna nungthung. Ebong daily oro nugo o মাননীয় Deputy CM মহোদয়, ADC প্রশাসনও, this is the first time, so far my knowledge, Roman script bai Kokborok chini honorable members rok question khaio, yes, they can put the question by Roman script. Kintu chini council affair je samung tangnai rok kwtal khai tabuk swrwng tongkho, jar karone kisu kisu khetre kisu kisa clerical error wngwi tongkha. Aste aste obono chwng naithok khai sompurno khaina chesta khai tongo. Thank you, sir. Thank you. Ebong question number 28. Oro Bimal Babu theke onek Bangla swrwngnani kok tongo, ang ma swrwng gai tongo. Tripura উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদ এলাকায় ব্যবসায় প্রনিয়ন্ত্রণ ও নিয়ন্ত্রণের জন্য কি কি প্রনিয়মাবলী প্রণয়ন করা হয়েছে? Darun proshno. Proniyontron rok ani ang matric Bangla bai no pass khlaio, kintu proniyontron rok life o Bimal Babu no khna rwkha, secretary no ri phone ma khaikha je proniyontron ni Ingreji tamo. Thank you. উত্তর, ত্রিপুরা উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদ এলাকায় ব্যবসায় প্রনিয়ন্ত্রণ ও নিয়ন্ত্রণের জন্য Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Trading, within bracket, Licensing and Control Rules 2002 প্রনিয়মাবলী প্রণয়ন করা হয়েছে। Abo khlaijakha. Ebong oro tamo, a niyom tamo to. Oro 1 bochorni bagwi sub zonal office ni bisingtwi 1 bochorni bagwi trade license rijago. Ebong ang nukha, ang bo porikha omorokno, proshno swngna pore phuru. Otherwise, ব্যবসা করতাম না, license fee সম্পর্কে জানতাম না। Oro nukha ST rokni khetre form number 1 ni bagwi 10 taka, SC rok bagwi 20 taka, omo form 1. Tarpore form 2 ro ST rok bagwi 50 taka, SC rok bagwi 100 taka. Tamo je niyom tongma bai. General rok bagwi temon kichu oro nukya. Trade license 1 bochorni pore jokhon renewal khainani, aphuru 50 taka ebong SC rok bagwi 100 taka khe naharjago. Omono tabuk jora je trade license o ang nukmani. Hambai. Thank you. Animesh বাবু তো উনি ভাষাবিদ, উনি ইংরেজিতে বলেন, বাংলায় বলেন, হিন্দি বলেন, স্যার এত সুন্দরভাবে, এটা একটু শুনতেই ইচ্ছে করে। যাই হোক, আমি এটা লিখেছি, এখানে যেখানে সরকারিভাবে যেটা লেখা আছে, ওইখান থেকে আমি দিয়েছি, সরকারিভাবে যেটা লেখা আছে। Sir, ani main kok wngkhe, chwng to business no ADC elaka chwng control khe, bo clear. Kintu ang nukha, bishesh kore border elaka, Damsora market. Ojang khe bo Assam ni bo phai tongo, ojang out of ADC area, Panisagar dhormo ni bo phai tongo. Lekin kuno license bo kwrwi, kuno kwrwi, kintu business le borok se khe tongo. Chwng ya, chwng to namatro ekta chikon chikon se dogan di tongo para. Kaje bono bese control khenai, obo tongo. Jahate Sixth Schedule je ain, bo include khemo. Mul karon hwnkhe chini jara jonojati tongnai, bono jahate bonchito, onek somoy bonchito wngtongo, bono protect khe khenai boni uddesyo. Kaje jai hok, obo se, oboni bagwi chwng tongma bebosta lagkha. Mananiya Chairman Sir, borom gwnang Bimal Kanti Chakma ang teisa hambai yapharo. Mo proshno phaimani loge loge Law Secretary no naharwi, actually mo bill prothom phaimani 1989 o se. O 1989 ni bill no pore naikha, poroborti somoy obo 2002 o amendment khlai tubujak khai. Mananiya sodosyo jokhon ani chamber o thango, mo council session wngnani koyek din age, bo aphuru bo bini bwkhao tamo tamo tong omono business o twi kok sakha hai je licensing, trade control khlainani, jate kore chini borokni thani a trading ni control tongnani, abo bini naharmung. Ang aphuru bono sakha, yes, tabuk je bill tongma omo 10 taka, 20 taka rwi je ekta trade license. This is nothing, mo obo bai kuno control khlai maya. Law Secretary sakha je ontoto tinta rajyo theke trade ni uporo tamo tamo borok swnamkha. Jemon Meghalaya ni naharmano, jehetu aro District Council bo tongo, State Government bo tongo, soktopukto kebono borok rajyo bebsa khaina riya, rajyo kaisa tongo Mizoram. Mizo rok kintu buino bebsani kwbang sujug riya. So, bong aroni bo trade license ni uporo, trade control ni uporo bill nahar sakha. Ebong khub khulakhuli bhabe Nagaland rogo bo bebsa rok khai, chini hani borok rok thangwi Dimapur rogo khai. So probably these three states ni trade licensing no chwng jodi nai khe, chwng oro ekta compile khainani sujug mannai. And definitely I also personally feel that this kind of trade licensing which is already existing is not sufficient enough. Sir, kaham ekta bill oro ma tubunai, ebong o chini ektiyar o tongo Bimal babu. It is not that district council cannot do. Hachingo je bhumi rajoswor uporo, jodio this is not related to this question. His idea and his vision is very clear. Je district council ni parai to jodi abo tongwi tongo hwnkhe, why don't we pursue in the form of act? We should bring the bill. Omo bo haino mananiya sodosyo nwng kaham tisakha omono. Mo chini jotonino daitto je oro kaisa kwrak trade license and controlling ni uporo chwng bill tubunani uchit. So, probably omo salaimani bisingtwi bahai khe chwng oro bill tubuna chwng chai. Hambai. Honorable Chairman, zero hours ang kaisa ang question khlainai. Chwng TTAADC appointment jara chwng tabuk MDC ni tongnai. O MDC rok ni bagwi chini chwng phataro kuno chini sori sak hamya wngkhe naijakmani bagwi EC meeting o pass khlaijak de tong, obo jodi tong kha khe chwng oboni facility mannai ya, abo chwng clear khe sinani. Mananiya Chairman, Honorable Member ni mo proshno kintu khub important proshno. Existing je niyom, abo bo khe referral system ni kokno swngnani. Je phataro jodi sak naijakna thangkhe refer khlaiwi thangwi naijagwi de man. Very vital proshno. Karon onek mananiya sodosyo rok onek somoy osuk besuk phataro naijaknani. Tobe tabuk porjonto aboni kuno ain ba niyom khajak kwrwi district council ni khetre. State government ni khetre abo tongo, MLA rok thangwi mano, montri rok thangwi mano. Chini oro bo abo chwng khlainani uchit, abo jora abo kwrwi. Jodi chwng phatar naijak phaikhe medical reimbursement mano aswk se. But o system tabuk kwrwi. So we should think for bringing some rules so that chini honorable member rok bo thangwi refer khlaiwi naijak mano. Komol babu, dhonnobad, ma ulo se hai sila. মাননীয় সদস্যবৃন্দ, chini questions and answers hour over, proshno uttor porbo oro paikha. Tabuk chini next agenda or next business, House o discussion ma khlainai. Number 1, ADC Police Service Rules 2021, ADC Village Committee Conduct of Election, Fourth Amendment Rules, TTAADC Budget of 2020-2023 financial year ni, ADC Establishment of Village Committee 7 Amendment Bill 2022, Village Committee Administration Second Amendment Bill, Village Committee Maintenance of Register of Ordinary Residence Rules, last wngkha khe TTAADC Salaries, Allowances and Other Benefit of the Chairman, CEM, EMs, Leader of Opposition, and Salary Allowances and Pension of the Member of District Council, 13 Amendment Rules. আমি মাননীয় সদস্যদের অবগতির জন্য জানাচ্ছি যে আজকের এই অধিবেশন শুরুর আগে বিএসির সদস্য মাননীয় ডেপুটি সিইএম অনিমেষ দেববর্মা, রবীন্দ্র দেববর্মা এবং আমাদের হাউসের বিরোধী দলের নেতা মাননীয় হংসকুমার ত্রিপুরা মহোদয়ের সঙ্গে আলোচনা ক্রমে, যেহেতু আমাদের প্রথম বেলায় অনেক সময় রয়েছে, তাই হাউসকে আজকে কোনো ধরনের রিসেস না দিয়ে বিরতির আগে বাকি 2 ঘন্টা আমরা আলোচনা সেরে সভা মুলতবি করব, এই সিদ্ধান্ত নিয়েছি। সুতরাং এখন আমাদের হাতে 2 ঘন্টা সময় রয়েছে, আমরা 2 ঘন্টা আলোচনা করব। আপনাদের প্রত্যেক মাননীয় সদস্যদের হাতে কি কি বিল, কি কি রুলস আছে, আমি এখন এই এজেন্ডাকে হাউসে আলোচনা করার জন্য অনুমতি দিচ্ছি এবং অপোজিশন পার্টিকে 50 মিনিট এবং ট্রেজারি বেঞ্চকে 70 মিনিট, মোট 120 মিনিট আলোচনা হবে। আমি এখন মাননীয় সদস্য পদ্মলোচন ত্রিপুরা মহোদয়কে আলোচনায় অংশগ্রহণ করার জন্য অনুরোধ করছি। তাহলে আপনারা পরে বলুন না। Chairman sir, abo ki jotto bill ni uporono khoroksa member alochona khainai? Jottono. Salary phankha, village committee phankha, jottono ek loge. Okay. So, let him. Borok tabuk আপনাদের পক্ষে মাননীয় পদ্মলোচন বাবু। Joto adong song tai borok chairman ani khuluma tai khapang hamjakma yapharo. Chini jero 1937 ni je rule, chwngbo naio je ADC o jottota chini borokni bagwi je hamkraini bagwi jottota bill tongmani. O protekta bill no no chwng kha bai khu bai chwng lamsogo. Tamni hinba ang kaisa ADC ni adong wngwi ang ADC ni hamkrai no naio. Kuno sorkar bo bini je twi phaimani, police bill phano wngthun, village committee ni bill phano wngthun, haiya khe bairo chini beton ni bagwi phano wngthun, jotota bill iro je phaikha, soi theke satta bill joto chini borokni obo nangmani. O jagao ang kisu kisu kokno aro manjuwi nai sanani muchungmani khe hai se. Chwng je village committee ni je kaisa bill tulaikha, o village committee ni bill ni swkang no chwng tabuk je chirikhoklai tongkha je ADC elaka o village council nirbachon ma khainai. Abono clear khaina nangmani chwng je thanai ni teibo kisa swkang no tei alochona wnglaikha je 42,000 taka ni mote tei 200 taka kom. O 200 taka kom ni bisingo bo teibo bibhinno bhabe tanjago, kebo nok jodi nai tongkha hwnkhe, jemon ang no rajya sorkar ni quarter manjak, aro bo kisa tanjago 600-700 taka. Ebong gari driver masa jodi nana thangkha khe bini pisone 8,000 taka bono rwna nango. Oboni bisingo bono debar no charwna nango, PG no charwna nango, tarpore desi gari thok, aboni pore si niji chajaknai. Hingkhe o beton ni je bill chwng kaisa tulaimani, je prostab tulaimani abo belai khub kaham. Ang bono bektigoto pokho wngwi tei chini opposition pokho wngwi ang bono lamsogo. Tai village committee ni je bill, obo belai no kaham, je bono songsodhon khainani bagwi. Tamni hinba chwng le sara bosor chwng iro kebo tongglak. Chwng ADC ni adong wngwi sara bosor chwng iro tongglak. Chini bobisot, chini future no chwng nahano thinango chwng wansogwi nai je bill no chwng tolaikha, a bill no chwngbo somorthon khlaio. Tamoni ba ang puila Tiprasa, ang Tiprasa ni area ni develop ni bagwi no ang nainai, ani Tiprasa elaka o, khali Tipra simi ya, ani Tipra ADC elaka o, Chakma theke suru khlai, Mog theke suru khlai, Riang theke suru khlai, Thuluk theke suru khlai nai, Wansa theke suru khlai, joto no chini Tiprasa elaka o tongo. Tobe chini thinang no chwng bobisot no nahano chwng tini je chini kokchap nogo chwng tini je prai 10 mas jabot chwng je chini borok ni develop ni bagwi je kok saka, seta no chwng bastobayito khlainani khetre chwng bektigoto bo nono sohojogita khlainai, haiya chini dol ni pokho bo chwng nono sohojogita khlainai. Jara teta ni bench no. Takhuk tai bukhuk song, iro police ni kaisa bill. Ang naio khali police bill simi ya. Ang naio ADC elaka o direct funding ni bebosta. ADC elaka o je chakri tabuk je vacancy tongmani abo joto no chakri rijak thun. Ang naio teibo kwtal kwtal bill oro jukto khlaijak thun. Tamni hinba ADC elaka develop nango, abo je kuno political dol phano wngthun, je kuno sorkar phano wngthun, ADC elaka ni develop ni bagwi jotono tabuk uansugwi tongo. ADC elakani jara netritwo khai tongnai haiya khe ba adong song. Tamni hinba chwng nukha thanai 2006 ni je kaisa 6-7 ni kaisa CPM ni kaisa je rule twi phaimani. A rule tamo agi chwng ADC haphango direct central theke ni rang mano, ADC niji khorcho khlai mano, ichha khlainai. Tamo kintu ADC nijini yathek mane nijini khomota, ADC chwng kaisa tongo, iro chwng joto adong chwng joto kichu chwng tubo. Tamo chini bwkhani mote chwng kintu samung tangwi miya. Abo jotono sai mano. 20 taka 19 puisa rang dena bwswk bo rang ADC o, tamo hin tau suk rohojago, baki 80 taka rajya sorkar ni madhyome central government ni rang no je khorcho khlaijago abo central government ni rang prai 80 taka nini 80 taka 71 puisa, haino aro prai 81 puisa moto abo rajya sorkar direct bini yaktwi khorcho khlaio, baki 20 taka 19 puisa abo budoi ADC government ni yaktwi abo khorcho khlaio. Abono bad rwui bahai khe chwng ADC no direct central government ni je rang no namano, amo hai prosto bo chwng tulai thai dorkar tongo. Tamni hinba takhuk tei bukhuk song kaham kaham chini kok salaikha, je iro chini kisa budget ni khobor chwng je salaimani, ang o kwcharo kisa sana nai o bill ni bisingwi bo. Je budget chini pocket o tamo chwng rang si kwrwi. Chwng tak je eto taka budget khaikha chwng. Chini pocket o rang tongkha khe si chwng budget khainani, chini khorcho khlainani sanani. Chini pocket o tak kintu rang si kwrwi chwng bahai khe khorcho khlainai. Hingke ei budget tuinai. Omo hai budget kaisa tamo hino bo, kaisa samung nangya hai wngjago. Chini Bimal Babu sai sana taisingo MDC no guruttopurno rwya. Rajya sorkar ni jara nini obo tongnai rok, prosason no kisu tongnai rok. Bimal ta abo kintu bastob. Je MDC hingka khe baksa siniya phano tongo officer rok, rajya sorkar officer rok. MDC tamo Mandai Development Block tamo hin tam tam rok hin sai rwo Mandai, mane MDC ni pura bumung. Bujikha dai? Member of District Council saya, borok amno gurai nai, Mandai Development Committee rok hin sai rwo baksa officer rok. Ar tokon ekta lasima singcha asole chwng bujikha o jaga o. MDC mane Mandai Development Committee hai kok bla muk tam MDC. Oke tola TTAADC swijak yang kate tabo onyo phan je phan uansukwi man. Ga asole abo hai ongwi tongo jemon chwng jara MDC chwng bibinno block ni review meeting o je chwng ringjaknani nango chini development kokno sanani bagwi ebong bibinno DM office o ni je review meeting o chwng ringjakna nango. Abo i house ni theke no joto milogwi no abo kaisa awas ma khlainai. Abo jodi tisaya hingka khe chwng borok chwngno budri rohoka, kintu chwng borokni bagwi samung tangna nangla. Abo kubui. Kubui no jodi oswikar khaika hingke nono kunu somoi maaf khlai glak. Hoito ba ang Poddo Lochon, ang CM ni ganani borok, ang Protima Bhumik ni ganani borok, hoito ba ano respect rwo. Jana kubui kok sana thangkha khe, hoito ba bui maya no phano ang adai khai manai. Hoito ba ano DM ani kok khnao. Kintu sob MDC ni kok no, chini house o joto MDC ni kok no khade khna abo chwng mane bujilaina nangnai. Abo kubui kok se kintu, karon norok joto no borok bagwi samung tangnai, chwng jemon borok bagwi samung tangnai, norok borok bagwi samung tangnai. Norokni je area o, oro opposition ni borok kwrwi hai, aro BJP ni borok tongnai, CPM ni borok tongnai, joto borok tongnai, ar borok to kuno dino kwrwngsa jaga tonglak. Tate chwng je equivalent hinwi chwng je salaimani, amo hai kok rok chwng salaina nang. Oro swijak tongo, MLA equivalent to MDC. Kintu tabuk je Sixth Schedule ni mutabek bo tak Tripura rajyo chini ADC hapang choliya. Tabuk je equivalent hinwi chwng je salaimani aboni mote bo choliya. Choli no naile. Sixth Schedule ni mote tabuk chini ADC hapang choliya. Equivalent to MLA, equivalent to MDC choliya. Choliya hingka khe bono ADC hapang ni bagwi ni chwng oso aswk khai rok lainai, aswk mane obo rok lainai chini future tamo chini bobis thinango chwng tamo nai. Amo hai kaham kaham teibo bill no oro jukto khainani ongthon, police simi ya nangkha khe CRP ni bill tulai thon, ADC o CRP khaina nangnai, TSR khaina nangnai. Nangkha khe ADC ni jesuk sonosthan purun khaina ongthon, haiya khe mane tam tei joto boro jodi mane Tripura rajyo songbidhan malwi, Bharat songbidhan malwi tei jodi bill chwng jodi chwng success khaima kha khe ang bo bono swagotom janago, mane ang belai khabai ang kha phuru. Salainani ekta no kok, chwng 10 mas jabot, chwng je kaisa no kaisa chwng je yasi sulaikha, yasi sului mang simi chwng parongnai, Kaisa kaisa yasi surimang simi to chwng parok hakhe, chwng bahai khe wngnai sa develop chwng bu somoi khainai sa di. Chwng obo yasi sunani kok ya, ong ya hwnkha khe chwng ekdin governor thani thanglainai, jotota bill khlaimani chwng salainai, rajya sorkar bai salainai, central government salainai, chini jotota bill no chwng pass khai rwdi hinwi chwng joto pal thangwi sanai, abo ani bektigoto prostab. Ebong chini develop nangnai mudda kotha wngkha jotota bill tongmani, police phano wngtho, village committee bill phano wngtho, ira kre tami chakri nijukto ni bill phano wngtho, joto Tiprasa hamkrai ni bill na bwlai ro. Joto Tiprasa hamkrai bill na bwle, tam nabo Tiprasa elaka o hingkhe le police abo latha singwi twi ni duty rwnai ba. Tam bwle Tipra sarkar ni le, Tipra rajyo o to nini ADC kaisa odhibeshon, Bidhan Sabha kaisa odhibeshon wngo, Lok Sabha kaisa, Parliament kaisa odhibeshon, tinta no odhibeshon na bwle. Bhai na bwle, Bharat borsho tinta no odhibeshon, tei to odhibeshon wngya bwle. Hingkha khe, municipality to kom, ekta si puro nigo matro, Agartala kaisa si. Tei sara Tripura rajyo no position. Jela bobo si. Abono no sana naio ang. Tiprasa hamkraini bagwi, dopha hamkraini bagwi, jodi kebo jodi kok sakha khe, ang niji oro, ang bo saktarnai. Ebong jesuk je borokni hamkrai bai chwng ma uansuk lainai, chwng jara netritwo ni chwng tongnai rok, tini kaisa khub kisa kosto nangkha, tamo hinba, abo bini kwchar phano kaisa kok phaini kok ma sajinai. Chwng asole 1 koti 40 lokho taka rwinai gari chwng painani nangya. Paina nangma thanani gari kwcham bai kisa kalai khe teibo chakha. Chini bubagrani kokno kaisa somorthon khlaikha o din asta bolo. Asta bolo jodi EM rok ADC ni bagwi to EM hinkhe motamuti CM hinkhe to ses nukok. Asta bolo chwng jodi achugwi, hao achugwi chwng jodi soba khai mano hwnkhe, chwng gari kwchamo kaile chwng tamo 1 bosor kati mangla khamu ya diba? Aswk daktwi gari kwtal paina nangmani ya. Abo khe bektigoto bhabe bill ni alochona ni madhyome sao, 1 koti 40 lokho rang no chwng borokni develop ni bagwi chwng swkang nok phano tangwi rwma khamun, rasta phano khlaima khamun, chwng bono teibo khlaima khamun. Khali obo simi ya. ADC elaka o BPL ration card ni bang rwnani bagwi ADC elakani je borok tak phano je dirgo din jabot ADC ni habo tongo. Eto borok kwrwi tongo je bini ration card bumung kwrwi, register bumung kwrwi. Bono bahai khe chwng ADC proshasonni udyogo ni bono register bumung khlainai, ration card bono swkang prothom khlaiman, abo bo chwng naithai dorkar tongo. Tamni hinba nwng ADC Tripura rajyo totha Tiprasani no pura oro je kuno land phano wngthon, je kuno ha phano wngthon, kotor phano wngthon, chikon phano wngthon, manmani pore jodi gonotontro ni raidani mutabek, Bharatborsho songbidhani mutabek, jodi bini register bumung kwrwi hinkhe, bini ration card jodi aro jodi kwrwi khe bo kuno sujog subida bo maya. Chini onek borok tongo Tripura rajyo o. Bwsai kwrwngsa jagani, bihik kwrwngsa jagani. Bwsai school o pori tongkha, madhyamik porikha rwnani phuru bini kagoj potro thik kwrwi, seba mane tujak ya bagwi buphani madhyamik porikha ma rwya. Madhyamik porikha ma rwya, madhyamik porikha theke bonchito wngwi thangte tongo. Ya amo haino bo chwng uansukna nango, abo tamo khlaiman. Khali isuk ya, jetota bill tongmani ang hinkhe kom nongjago. Teibo bill tongna nangmani ani bektigoto abo mot. Teibo jodi bill tongkha hwnkhe borokni bagwi abo belai khe nongno welcome janoknai. Tai besi to kok sana thangya, jotono kaham tongbai thun, ebong Mata Tripureshwari jotoni nukhungo jate kwchang kwchang khe tongbai ta thun, aswk kok salai ani kisisa kok samni rwna thangkha, jotono hambai. Borom gwnang Adong Sodagar Koloi. Puilano Honorable Chairman no khulumung yapharo. Belaino kha tongthogo chini opposition bench ni hoite kaham kaham kokrok khnakha khe. Yaba thaisa kok satani tinini o bill ni alochona ni bisingtwi je kok tisajakkha, jeta gari pailaimano twi, bises khai bill no to ang sanaio, phiyaba gari pailaimano twi ang kisa ma sasinai. Chwng thangnai 2021 ADC nirbachon yagulo chwng kwplai wngwi ADC o chwng je somoi ni simi khomota o achukha, Chwng poriskar nukha chini ADC o chini je gari tongmani, boni condition belai no chaya, and tabuk phano se je gari order rijakmani, abo bo enough ya kho. Chini officer rok, EM, CM, MDCs, facilities no to bad no rikha. Chini ADC no karjokari khaina bagwi tak porjonto chini Zonal Development Officer theke romwi chini oroni je PO officer rok je tongnai rok, additional PO tongnai rok, protekta je officer rank tongnai rok ni se tabuk gari kwrwi kho. And ang obo belai kheno uanakha je tini gari paimano twi je ta political sursuri riwi je ingit khai kok samani, bubagrano, bubagrani kokno twi reference khai kok samani. Phiyaba borom gwnang chini MDC Podolochon babuno ang sana muchungo, gari paimani le tamo le oporad wngkha ba? Kaisa lama swnamna thangkha khe brick soling per kilometer 22 theke 25 lokho rang khorcha thango. Jodi bo kok sana hwnkha khe chini development fund no twi chwng salai mankha mo. Tak porjonto ADC ni kuno development fund kwrwi. And tabukni taklaini je budget ni bisingtwi chini ADC haphangni, chini Honorable CM, Deputy CM, joto executive member tongnairokni bisingtwi je budget paijakha, agami dino kaisa kaisa lamani budget se 1 koti ni upor wng thangano. Tini office chalokna bagwi bo gari nangnai. Chwng si lamao achugwi, chwng si matho moidano achugwi soba khaino. Chini officer rok ki Agartala ni simi himwi do Khumulwngo office khai phainai ba? Chini officer rok ki Khumulwngo jodi bo quarter tong tong khe, Kanchanpur hai jaga rogo, nini yang Sabum hai jaga rogo, bor ki himwi de field visit khainai ba? Neta rokni jemon samung tongo, temon officer rokni bo samung tongo. Phiya ba ang obo satai kwlaio, khoroksa khoroksa officer rokno chini samungni sai kwbang chwng beton rwi ma tongo. Obono twi ki norok uar da uansuk kha ba? Obono bo ma sanai bele, kaisa samung 1 lokhoni samung khaina bagwi chini officer rokno chwng 10 lokho moton beton rwi ma tongo. Obono twi bo to ma sanai bele, obono twi bo to bibechona ma khainai. Oboni bagwi ojukti kok rokno twi time pass khaya kwrwi. Je bill tisajak o bill no twi no jodi kok alochona khai khe belai kheno chanai. Obo ani kaisa request tongnai joto opposition chini borom gwnang leaders tongnai rokno. Kaje je bill uthapon wngkha, oro to ang kaisa kono kuno question mark rwya. Thangnai o puilani salo je recruitment ni je jeta police bill tisamani, aro kisu je chini opposition bench ni hoite borom gwnang chini Bimal Kanti Chakma babu je samani, age ni matter no twi, obono twi ang kisa ma sasinai. Jeta o jaga boyos age rijak tongo 22 bosorni simi 23 ni simi 28 bosor jora, and 5 bosor hai, 5 bosor o jaga age relaxation ni kok sijak tongo. Actually, thangnai o je samani, chini opposition bench ni hoite Honorable chini MDC Bimal Kanti Chakma mohasoi je samani, je abono 18 bosor theke 25 bosor khlai khe chanai. Actually, uni right kokno saka. Jehetu age relaxation tongo hwnkha khe, police rogo to boyos over wngkha khe belai kheno o jaga physically bo kaisa fitness phaina nango. Khoroksa arokha doptorni jodi bo kormi wng tongkha khe, boni physically, mentally joto fitness tongna nango. Aboni bagwi 18 bosor theke 25 bosor khlai khe chanai, jodi bo 30 bosor jora twi boyos, borok apply khai manai, jehetu 5 bosor o jaga age relaxation tongo. Omo sukno je bill tisamani o jaga tei jotono ang neat and clean babe no ang o jaga kuno somosya nukjaya, kisu kisu jaga songsodhoniyo tongkha khe abo joto milino chwng songsodhon ma khainai. Omo sukno situ hambai, khulumbai khe. Borok gwnang Adong Debojit Tripura. Honorable Chairman, tinini oro chwng nukjakha, kaisa kokno ma sanai, chini MDC Sodagar bo sakha je opposition leader rok gari no twiwi je samani, abo bang kisa ma sanai, karon chwng nugwi mankha chini CM ni gari rok lama kwcharo stop wngwi thangmani pore daka rwi bo twlangnani chwng nugwi mankha. Hwnkhe ang borokno swngna muchungo, question khaina muchungo, ki chini CM rokni gari rokno lama kwcharo daka rwi norok ki tongthokjagwi tongna de muchungjak? Hwnkhe omo hai khe chwng kwbangma jaga nugwi tongo chini EMs rok. Tini kaisa program o thangna hwnkhe, officially program thangna hwnkhe chini gari nosto. Omo hai khe kwbangma chwng nukjagwi mano. Thik tongo, chwng VIP culture no hamjakya. Kintu chwng VIP culture no hamjakya phano chwng thangna to nangnai bwle. Gari kaham ya phano chini thani sufficient gari to tongna nangnai bwle. O question ang sana muchungo, omo hai khe tamo hinai chini Maharaj ni bisingtwi chwng je samung tangwi tongnani, omo jate bada phaiyani bagwino tini omo hai khe gari ma paijago. Ebong o gari paijakmani rang kuno rajya sarkar theke rohormani ya. Chini question hour ses, er age chini gari paimani ebong helicopter chwng use khailaimani chwng salaikha, o somoyo kintu o bisoi sana thangmani. Tabuk chini ang sana muchungo, alochona khaina dorkar, please ang koina muchungo o question. Tinio chwng nugwi mano. Tini somonde alochona khaidi. Jodi so o question jodi tisaya hwnkhe norokni birodhi dolni borok bo o question no tisaya khe chwngbo chajak khamu. Tini o norokni birodhi dolni borok o question tisamani bagwi chwng o question ma tisakha. Gari nango. Kintu gari no chwng 1 bosor ni pai pore paikha khe tamo o kok samani si. Ang EM ni bagwi manoniya tam hin gari nangya, CM ni bagwi gari nangya o kok saya bwle. Jeta ani ADC o phan kom. Ani ADC ni kuno kamai kwrwi. Ani ADC o kamai si kwrwi hwnkhe ang o rang bai khorcho khlai ma khamon. 1 bosor ni pore paima khamon o kok sabo manoniya chairman. Tamni bagwi le 1 bosor ni bagwi sajak kha abo le ang buji maliya. Karon 1 bosor ni pore bo paimano, tabuk bo paimani same bwle. Borom gwnang Adong Debojit Tripura nwng saka, nwng tei baki bill ni sakao kok saka. Baki bill ni khetre ang kaisa kok sana muchungo, village council je nirbachon ni khetre, village council nirbachon o chwng nugwi mano joto jagao, tamhinai nogor panchayat hindi, tini o ADC hindi joto kisu tini o election wngwi paio. Kintu tini o chwng nugwi mano chini village council ni tabuk porjonto chwng khlai maya kho. Abono twiwi chwng jodi obo chwng DM office o oppose khlaijak. Tini o oppose khlaimani pore bo tabuk porjonto rajya sarkar accept khlaikha da khlaiya da obo bo kunu chwng report maya kho. Omo hai khe chwngno je dabi tonmani chini bukung bara rokno, chini borok rokno, abono chwng naina nango, ADC tamhinai village council vote dati dati wngnani nango, abono twi chwng ma uansuk lainai. Ang abono sana muchungo, tei police bill ni khetre bo sana muchungo, chini police bill chwng aswk je bare bare o bill no twi discussion khlaiyawi, chwng joto support hwnwi chwng abono pairwmani chao hwnwi ang kha khlaio. Tei bar baki to joto kisuno thik hwnwi uansugo. Tei chini je budget, o budget no teibo tasing sai saka chini Padmalochan babu bo je bill no twiwi teibo increase khlainai ba tamhinai o bill rok wngya amotwi rok bo khna baka chwng nukha. Kintu ang sana muchungo chini je bill tongmani abo chwng sankha hwnkhe se mannai. Chwng jeswk san aswk se man, aboni slai kom phano man mano, kintu chwng sanphuru le chwng kwbangma sannai bwle, abono se sana muchungjago. Aboni bagwi chwng jephuru sannai, abo teibo oboni slai double ni double chwng sanwi nainai, rajya sarkar rok thung rwya thung, chwng jeswk nang aswkno sannai hinwi ang abono sana muchungo. Tei Honorable Chairman, ani o bill ni khetre aswkno jotono khulumkha. Borom gwnang Adong Ganesh Debbarma. Hambai, Honorable Chairman. Chwng jotono sai mankha je o je bill tubujakmani twiwi o bill rokno chwng sudo kok simi sama bai ya, o bill no twiwi chwng dati samung khlainani, obo se khlai sini belai khe nangkukgo. Boni bagwi o jaga chwng village committee election tei je twi phaimani no chwng joto si tongo. Village committee election jodi wngya hwnkhe chini kwbangma ADC amchai chini je problem wngnai, o problem yak kakna bagwi chwng dati dati khlaiwi election khlainani nango. Oboni bagwi chwng election ni bagwi chwng oro chini birodhi dol ni chini opposition ni chini je members bo kaham saka, borok jodi hai khlai tong hwnkhe chwng kaisa date thik khlainai, chwng o jaga o Rajyopal naro thanglainai, Rajyopal naro thangwi chini je ADC haphang ni jeta chini demand tongmani, abono twi chwng Rajyopal no kok sai man hwnkhe, abono bo ang support khlaio, abo chwng khlainani nango hwnwi ang uansugo. Boni bagwi tei baki kokno tamo sayo je bill omo belai khe doti doti khlai chwng o jaga o samung khlaijak no police bill tubumani je ADC haphang ni je police bill tubui phaimanjakmani o bill no bo chwng belai kheno nango. Tamoni chwng manna se nanglo, chwng oro latha da wng silai de oro ni kok je somoi manmani pore, manmani pore chwng jodi chini ADC police ni kunu problem phai tongkha, bo bujak tongjak tongkha, hwnkhe chwng aphuru dorkar nang hwnkhe chwng silai ni bagwi chwng demand ma khainai. Bono chwng hai phano chini je ADC haphang ni bagwi chwng manmani nango. Obo hai samung rokno tangnani bagwi chwng bahai khe abo khlainai. Oboni bagwi jara chini tamo opposition party tongnai, hai khe chwng tamo jara je ruling tongnai, jotono thansa ekota wngnai. O samungno chwng kebo kebengmung kwrwi khe khlainani bagwi baksa kha baksa thansa khai kebo kebengmung kwrwi khe tanglainani hwnwi ani kisa kok samani simi hambai, jotono no khulumbai kha. মাননীয় সদস্য বিমল কান্তি মহাশয়। ধন্যবাদ, স্যার। এটা তো বিভিন্ন বিলের ব্যাপারেও ডিসকাশন করেছেন। তো এটা হচ্ছে বিশেষ করে বাজেট, বাজেটের ব্যাপারে কেউ আলোচনা করেন না। অন্যান্য বিলের ব্যাপারে কালকে বা পরশু আলোচনা করা যাবে। বাজেটের ব্যাপারে আমি আলোচনা করতে চাই। যদি সময় থাকে অন্য প্রসঙ্গে যাব, তবে প্রথমে আমি বাজেটের ব্যাপারে আলোচনা করব, কারণ এটা সংশোধনের ব্যাপার আছে, এটা আবার ইয়ে করা। কাজে আমি মনে করি বাজেটটা যখন কালকে রাত্রে আমি দেখেছি, মনে হলো যেমন সিক্স শিডিউল মোতাবেক autonomous district council 2021 থেকে চালু হয়েছে, মনে হয় না যে 1 এপ্রিল 1985 থেকে হয়েছে, এরকম একটা মনে হয়েছে। কাজেই আমি দোষারোপ করবো না এখন বর্তমান যেটা, অনেক কষ্ট করতে হবে। এখানে ট্রেজারি বেঞ্চ হোক, অপোজিশন বেঞ্চ হোক, যৌথভাবে যদি এখানে এই যে 37 বছরের পাপ মোচন করতে গেলে আমাদের যৌথভাবে কাজ করতে হবে, মাননীয় চেয়ারম্যান স্যার। কাজে এখানে দেখেছি সেই হিসাবেই, কারণ যেটা প্রশাসনিক যে কাঠামোটা থাকে, সেই কাঠামোটা বাজেট তৈরি করার মতো সেটা বোধহয় এখনো তৈরি হয় না, আমাদের করতে হবে। এখানে কিছু যেটা প্রস্তাব এখানে আনা হয়েছে বাজেটের মধ্যে, পেজ নাম্বার 21, বাজেটের যে পেজ নাম্বার 21-এ স্যার, এখানে কি আছে? 2402, আপনার major head 2402, soil and water conservation. কি লেখা হয়েছে? Development of maintenance existing road side lawn, এইভাবে ওই কোয়ার্টার, এই যে খুমুলুঙের বিভিন্ন যে ভিআইপিদের কোয়ার্টার, ফুলের বাগান করা হবে, অমুক করা হবে। এটা এখানে যে হেডে ধরা হয়েছে 2402 soil and water conservation, এখানে এটা হবে না, এখানে এটা হবে না। এখানে হবে আপনার যেটা 06 centrally sponsored scheme, 101 central assistance oblique share, serial number 38, 9931, National Mission for Green India, ওই যেটা এটা ঢুকাতে হবে, এই যেটা 22 যেটা, এটা একটা কারেকশন করতে হবে, কারণ এখানে হবে না এটা। কাজে যাই হোক, এগুলো আমাদের, আমি সংক্ষিপ্তভাবে, পরে আর তো কালকে যদি সময় পাই তো বলবো কতগুলো নিয়ে। এরপরে ধরুন, এটা খুব দরকার, কারণ এখানে দেখা যায় ওইটা। এরপরে আরো একটা আছে sir, page number 26, বাজেটের যে পেজ নাম্বার 26, এখানে একসাথে কি করেছেন? Page number 26, major head 2202, adult education school. এখানে কি এনেছেন অ্যাডাল্ট এডুকেশনে? Observance of Baby Show, observation of Children Day, এগুলো যে আনছেন, কাজে এগুলো হবে কি? এটা হয়তো হবে না, 2235 হেডে হবে এটা। 2235, এই হেড নম্বরে এটা যাবে এবং এটা হবে Social Security and Welfare, Social Security and Welfare, ওইখানে হবে এটা। কাজে এখানে এটা চেঞ্জ করতে হবে। এই যে অঙ্গনওয়াড়ি centre, mid day মিলের ব্যাপারে এখানে ওই যে কি নাম কর, ধরা হয়েছে অ্যাডাল্ট এডুকেশন, এগুলো সংশোধনের ব্যাপার আছে। যাই হোক, আমি সংক্ষিপ্তভাবে বলছি। এরপরে page number 27, 2202, Kokborok development. এখানে ওই, এখানে আমি মনে করি আরো কিছু এখানে যোগ করা দরকার। এখানে ককবরক এবং আদার্স যারা ইন্ডিজিনাস যারা আছে তাদের ব্যাপারে এখানে অন্তর্ভুক্ত হওয়া দরকার। যেমন মিটিং কি, meeting of KLDC, Kokborok Language Development Committee। এখানে তো বিভিন্ন যারা, আমি রিকোয়েস্ট করব, বিভিন্ন যারা language development committee হচ্ছে তাদেরও ইনক্লুড করতে হবে, নাহলে তো তাদের এই যে অনেক কিছু প্রবলেম হয়, মিটিংয়ে আসা, তারপর ওই যে বিভিন্ন খরচপত্র, এগুলো থাকা দরকার। এবং খুব ভালো digital library development, এগুলো আমাদের আরও বাড়াতে হবে। Observation of Kokborok recognise day, এগুলো আছে, বিভিন্ন ফেস্টিভ্যাল, এই যে, ঠিক আছে। ওইখানে একটু মিস হয়েছে। ও, এটা আমি আলোচনাটা একটু মিস করেছিলাম। আমি শুধু হচ্ছে ওই যেটা National Mission for Green India, ওই বলেছিলাম যে ওই যেতে ওই 21 পেজ নাম্বার, আমি ওইটাই ওই ডিসকাশন করি না। Soil and water conservation, soil and water conservation, sir, এটা বিশেষ করে জুমিয়াতে করতে হবে। আমাদের সবচেয়ে বড় জিনিস আমি প্রত্যক্ষ করেছি, এর জন্য আমি বললাম, যেমন নাকি সিসিডল মোতাবেক অটোনোমাস ডিস্ট্রিক্ট চালু হয়েছে 2021 থেকে, এমনই একটা মনে হয়েছে কালকে রাত্রে যখন আমি স্টাডি করি, কারণ এর আগে কোনো যে হয় না। আমরা কেন তাই এডিসি টাকা পাই? এডিসি কেন আমরা টাকা পাই? সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যে বিভিন্ন এজেন্সি আছে, এজেন্সিগুলো আমাদের জানতে হবে, প্রজেক্টগুলো আমাদের জানতে হবে, কি করে টাকাটা আসবে সেটা জানতে হবে। কাজে এই যে এখানের মধ্যে বিলের মধ্যে এখানে কিন্তু এটা সংশোধন করতে হবে, বিরাট এখানে আছে soil and water conservation, যে তার গাইডলাইন যেটা, এখানে আমাদের জুমিয়াদের ব্যাপারে বহু বহু এখানে আমাদের যে আছে স্কিম আছে, আমি ডিটেলস করলে অনেক কিছু যাবে। আপনাদের যদি ওই, আমি শুধু রিকোয়েস্ট করব এগুলো ফলো করে আমরা যাতে এখানে ইনক্লুড করি, কারণ এটা অনেক সময় লাগবে। কাজে যাই হোক, এই গাইডলাইন এবং তার প্রজেক্টগুলো, এগুলো আমাদের করা দরকার। এবং আমি মাননীয় চেয়ারম্যানের মাধ্যমে আমি অনুরোধ রাখবো এই হাউসের কাছে, যেমন ধরুন অন্যান্য ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলগুলোতে কিছু প্ল্যানিং কমিটি আছে, আমাদের এখানে প্ল্যানিং কমিটি নেই। আমরা হঠাৎ করে বাজেট পাস করলাম, একজন ইএম হঠাৎ করে তার সেই প্রশাসনিক কাঠামোটা নেই, যার কারণে কি হবে, সমস্ত এডিসির এলাকার জনগণের সমস্যাগুলো তুলে ধরা এটা অনেক প্রবলেম হয়। যেমন ধরুন আমাদের প্রশাসনিক কাঠামো তো নিচ থেকে উপরে এডিসির যেটা, Village committee, sub zonal committee, zonal committee, TTAADC। এ হচ্ছে আমাদের কাঠামো। কিন্তু এমন এক পজিশনের মধ্যে আছে এই এডিসি। ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে যে government district planning committee থাকে, যেখানে চেয়ারম্যান, ওই যে ডিএম চেয়ারম্যান, ওইখানে আমাদের এডিসির পক্ষ থেকে কোনো প্রতিনিধি থাকে না, কোনো প্রতিনিধি থাকে না, যেটা ওই 125th sixth schedule amendment বিলে ওইখানে রিপোর্টের মধ্যেও সেটা উঠে এসেছে। রিপোর্টের মধ্যে উল্লেখ করেছেন যে এখানে এই ওই ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে যে ডিএম এর নেতৃত্বে যে প্ল্যানিং কমিটি থাকে, ওইখানে কোনো প্রতিনিধি থাকে না। আমাদের মাইনাস পয়েন্টটা কোনটা? আমার একটাই উদ্দেশ্য ছিল যে এডিসি টাকা পয়সার ক্ষেত্রে কেন মাইনাস থাকে, আমার খুঁজে বের করতে হবে ওই জিনিসটাকে। তো কারণ কি? প্ল্যানিং কমিটিতে আমাদের কোনো প্রতিনিধিত্ব নাই। এরপরে দেখুন, ডিস্ট্রিক্ট লেভেল যে জেলা পরিষদের যে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েত সিস্টেমে জেলা পরিষদের যে ওই যে কি নাম হয়, জেলা পরিষদ থাকে, এখানে বিভিন্ন স্ট্যান্ডিং কমিটি থাকে, সেই স্ট্যান্ডিং কমিটি আমাদের এডিসিতে কোনো প্রতিনিধি থাকে না। ওইখান থেকে যে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থার মাধ্যমে জেলা পরিষদের মাধ্যমে যে সমস্ত টাকাগুলো যায়, সেই টাকাগুলো আমরা পাই না, আমাদের কথা বলার জন্য লোক থাকে না সেখানে। কাজে এই কারণেই আমি বারবার, আমি প্রথম অধিবেশন থেকে বলছি যে সাব জোনাল এবং জোনালকে এস্টাবলিশ করতে হবে। এই পার্লামেন্টারি অ্যাফেয়ার্স যে স্ট্যান্ডিং কমিটি আছে, তার রিপোর্টে কি বলেছে? The Ministry of Home Affairs commented that the proposed district planning committee would consist of the elected members of the district council or regional council and from each of the village council and the municipal council. কি হবে? আমরা এটা যদি, এখানে already parliamentary standing কমিটির report আছে, আমরা যদি এইভাবে জোনাল লেভেলে আমরা যদি প্ল্যানিং কমিটি আমরা করি না, পরিকল্পনা তৈরি করব। আমরা যারা এখানে এমডিসি আছেন, এমডিসিরা থাকবেন, সেই যে যে জোনাল এলাকার এমডিসিরা থাকবেন, তারা থাকবেন, যারা সাব জোনাল চেয়ারম্যানরা তারা থাকবেন, ভিসি চেয়ারম্যানরা থাকবেন, আমরা পরিকল্পনা করি। তখন কি হবে? আগামী দিনের বাজেট যখন তৈরি করব, তখন ফুটেজটা আমাদের আসবে এবং আমাদের প্রবলেমগুলো রাজ্য এবং কেন্দ্রের কাছে আমরা তুলে ধরার সুযোগ হবে। আরও একটা জিনিস, এখানে শুধু নয়, এই কমিটির পরে খুব ভালো ওরা তুলে ধরেছে, কারণ দিল্লি অবধি ministry of home affairs পর্যন্ত আমাদের যে প্রবলেমগুলো তাদের নলেজে গেছে। এখানে কি বলেছেন? এখানে বলেছেন, ইন ত্রিপুরা, পার্টিকুলার ত্রিপুরার জন্য 587 elected village committees covering all revenue district are presently functioning and elected in every 5 year interval since the year 2006. In addition to that, there are 33 sub-zonal level committees nominated, and above this there are four zonal development committee. Four লেখছে এখানে, তখন ফাইভ ছিল। Functioning to supervise and implement the council programs as well as transfer scheme of the state government. It was demanded to include in the amendment proposal the sub-zonal councils in the intermediate level above village committees and four zonal council above sub-zonal council as a good at district level council. Within the district council area, there are 591 gram panchayat, almost similar 587 village committees, 35 immediate panchayat, intermediate panchayat, and eight district panchayat in the rural area of the state. এখানে সবচেয়ে ভালো একটা লাস্টে যেটা করেছেন, these zonal council, sub-zonal council and village committees would be under district council since TTAADC is not confined to the one or two district and it cuts across all eight revenue district of the state. As such, it is justified to constitute zonal council and sub-zonal council under the district or a proposed territorial council. Alternatively, this provision may also be inserted after paragraph 3(1)(a) of Tripura. কাজেই এখানে আমার যে paragraph 3, paragraph 3(1)(e), the establishment of village committee এখানে আছে, the village The establishment of village committee যদি আমার এখানে আমার কনস্টিটিউয়েন্সি রাইট, সাংবিধানিক অধিকার এখানে রয়েছে, সেই ক্ষেত্রে আমি ভিলেজ কমিটির জন্য যদি আমরা করতে পারি, ভিলেজ কমিটি এখানে এই যে সাব জোনাল এবং জোনাল সাংবিধানিকভাবে তাদের অধিকার কি আমরা করছি না? এটার জন্য এদের কইছে 3(1)-এ ইনক্লুড করো। আমরা যদি এখানে করি, যেমন out of ADC এরিয়াতে গ্রাম পঞ্চায়েত, পঞ্চায়েত সমিতি, জেলা পরিষদ, তিনটা স্তরীয় আছে। আমার এডিসি এলাকাতে গ্রামীণ ব্যবস্থা প্রশাসন চালানোর জন্য সংবিধান আমাকে অধিকার দিয়েছে। আমি একই সিস্টেমে করব না দুইটা স্তরে করব না তিনটা স্তরে করব, এটা আমার অধিকার। কাজেই আমার অলরেডি প্রশাসনিকভাবে আমার যেহেতু সেট আপ আছে, village committee, sub zonal committee, zonal committee, office আছে, কর্মচারী আছে, আমি কেন সাংবিধানিকভাবে এটা অ্যামেন্ড করে সেটা অন্তর্ভুক্ত করতে পারি? তখন কি হবে? তখন এই প্রভু, এটা কিন্তু এখানের মধ্যে তো ওদের এই parliamentary standing committee রিপোর্টের মধ্যে আছে। তখন কি হবে? এডিসির বাইরে যখন রাজ্য সরকারের ডিস্ট্রিক্ট লেভেলের প্ল্যানিং কমিটি, আমাদের এডিসিতেও জোনাল লেভেলের প্ল্যানিং কমিটি হবে, রাজ্য স্তরে রাজ্যের প্ল্যানিং কমিটি থাকে, আগামী দিনে টেরিটোরিয়াল কাউন্সিলের separate planning committee থাকবে, সেপারেট বাজেট থাকবে। কাজেই সেই উদ্দেশ্যে আমাদের পদক্ষেপগুলো নেওয়া দরকার বলে আমি মনে করি। এগুলো আমাদের আর একটা জিনিস স্যার, আমি এর জন্য প্রথমেই বলেছি, আরও একটা এখানে একটা আছে, আরো অনেকগুলো আছে। ওইখানে আমি আরেকটা সমাজপতিদের ভাতা, 32 জন সমাজপতির ভাতা ধরা হয়েছে, ঠিক না? 32 জন সমাজপতির ভাতা ধরা হয়েছে। এখানে আমি বলবো, 2002 ট্রাইব লিস্ট সংশোধনী করা হয়েছে। সেই ট্রাইব লিস্ট সংশোধনী হিসাবে ত্রিপুরা রাজ্যে 19টা ট্রাইব আছে এবং তার মধ্যে sub tribe, Halam including the following sub tribe. এখানে যেটা গভর্নমেন্ট যেভাবে লেখছে আমি সেভাবে পড়ব। Bengseng, Duk, Kaipeng, Koloi, Karbong, Lengui, Musom, Rupini, Chukuser, Tangser, এই হচ্ছে 10টা সাব ট্রাইব। আমি 19-এর লগে যদি 10 যোগ করি কত হয়? 29 হইবে। এরপরে Kuki tribe, including the following sub tribe. এখানে আছে কয়টা? 10, 11, 12, 17টা। 29 আর 17 কত হয়? হ্যাঁ, 29 আর 17, 29 আর 17 হলে এখানে টোটাল গিয়া দাঁড়াইতেছে আমার এই 46টা, 46টা, 46 জন। এবং এখানে রাজমালা, কৃষ্ণমালা, ওইখানে পরিষ্কারভাবে উল্লেখ আছে। এখানে সময়ে না, সেই রাজমালার যে যখন লেখে তখনই রাজা মহারাজাদের সময় কৃষ্ণমালাতে কি উল্লেখ আছে? রাংলং একটা জাতি হিসাবে, চড়াই একটা জাতি হিসাবে, দুর্ভাগ্য এখানের মধ্যে নেই। ঠিক আছে তো? কাজেই 46 আর দুইয়ে কত? 48। 48টা হয়। এরপরে এর জন্য আমি মনে করব, যেহেতু সিক্স শিডিউল মোতাবেক autonomous district council বাংলায় বলে রক্ষা কবচ, বাংলা ভাষায় বলে রক্ষা কবচ যদি সিক্স শিডিউল হয়, এই যে ছোট ছোট জাতি সম্প্রদায়ের ব্যাপারে, এই ত্রুটিগুলো সংশোধনীর ব্যাপারেও আমাদের ঠিক আছে না, আমাদের দায়িত্ব আছে। এখন যদি ওই অনিমেষ দেববর্মা তার ওই কি যে নাকি টাইটেলটাকে যদি ভুল উচ্চারণ করে, ওনার তো রাগ হতো। এখানে দেখুন তো, মৌসুম মানে দিচ্ছে মৌসুমকে, MUSSUM, ঠিক এইভাবে স্পেলিং ভুল, বিভিন্ন যোগ। কাজে এগুলা আমাদের দেখা দরকার। আমি এর জন্য বলি, আমাদের এখানে এই বর্তমানে অনেক ইয়াং শিক্ষিত এমডিসি হয়ে এসেছেন। কাজেই এই হাউস আমাদের জনজাতির যদি রক্ষা কবচ হয়ে থাকে, তাদের অধিকারের জন্য যদি আমরা কথা বলে থাকি, আমার মুখে লেকচার দিয়ে হবে না, আমার গবেষণামূলক, রিসার্চমূলক বিভিন্ন জনজাতিদের তার অধিকারটা কিভাবে আদায় করতে হয়, সেই রাইট যদি আমার জানা না থাকে, আমি শুধু তিপ্রাসা তিপ্রাসা করলে, লম্পজম্প করে বক্তব্য রাখলে কিছুই হবে না বন্ধুরা। যেটা বিগত এই 37 বছরের মধ্যে সিক্সথ শিডিউলকে একদম নিচে ফেলে দিয়েছে, বা অধিকার অনেক আমাদের পিছনে গেছে। এই যে আমাদের বিভিন্ন প্রকল্প নিয়ে কোনো আলোচনা হয়েছে? এখন সেন্টারের এবং স্টেটের কত স্কিম আছে, যেমন এই যে ফরেস্টের মধ্যে বহু বহু school national international টাকা উঠছে, আমরা ধরতে পারি না। আমরা আগে দীর্ঘদিন যাবত তো বিরোধী রাজনীতি করছি, তো এখন আমাদের মধ্যে নেই। এই হাউসের একসময় সেই এক্সিকিউটিভ মেম্বার ছিলেন দেবব্রত কলই, আমাদের তো ঘনিষ্ঠতা খুব বেশি, প্রায় সময় দিল্লিতে পড়ে থাকতাম, অফিসে অফিসে ঘুরতাম, কিভাবে হয় দেখি না। দিল্লি কিভাবে চলে যদি না জানি, তাহলে রাজ্যের মধ্যে কি আমরা কি করব, কি দেশে দেবো? ওই সময় ঘুরতে ঘুরতে গেলাম ঠিকই। এখন বিদ্যুৎবাবু উল্লেখ করেছেন পর্যাবরণ, হ্যাঁ? এগুলো রক্ষা করার জন্য ন্যাশনাল ইন্টারন্যাশনাল লেভেলে বিভিন্ন সায়েন্টিস্টরা, রাষ্ট্রপ্রধানরা ব্যস্ত, আর আমরা এখানে, আমরা এটা নিয়ে অনেক কিছু করতে পারি। কাজে যাই হোক, এই যে বিদ্যুৎবাবু একটা বলেছে, শুধু পাহাড় নেই, forest reserve forest করে রাখতে হবে। শহর, বিল্ডিং এর পর বিল্ডিং, ঘুমাতে যায় না গরমের দিনে, একটা বিল্ডিং একটা ঘেঁষে ঘেঁষে অবস্থা। আর পাহাড় হলে সব রিজার্ভ ফরেস্ট করো। কাজেই আমি আশা করব, যারা বিশেষ করে ইয়াং জেনারেশন, যারা আগামী দিন, আমাদের তো বয়স হয়েছে, আমি গত নির্বাচনে আমি প্রতিদ্বন্দ্বিতা করার কথা না, আমার একটা রাজনৈতিক কথা, নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করার জন্য শুধু রাজনীতি নয়, নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা না করেও রাজনীতি হতে পারে। আমার উদ্দেশ্য ছিল বিভিন্ন ট্রাইবসের ব্যাপারে গবেষণামূলক। আমরা 19 ট্রাইব, 19 ট্রাইব কয়, আমরা কয়জনে বলতে পারি 19 ট্রাইব কয়টা নিয়ে, কাকে কাকে নিয়ে 19 ট্রাইব, সাত ট্রাইব কাকে কাকে নিয়ে সাত ট্রাইব, এবং তাদের বাস্তব অভিজ্ঞতা আমার আছে কিনা। বাস্তব অভিজ্ঞতা যদি থাকে, তখন বলবো আমি নেতা। তিপ্রাসার নেতা যখন কেন কুপন হবো আমি তিপ্রাসার নেতা। এই 19টা ট্রাইব, তার মধ্যে হালামের আছে 10টা সাব ট্রাইব, কুকিদের মধ্যে আছে 14টা সাব ট্রাইব। সমস্ত ট্রাইব এবং সাব ট্রাইবের ব্যাপারে, তাদের ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতির ব্যাপারে যখন আমি ওয়াকিবহাল হব, সেদিন হবেন আপনারা নেতা, এর আগে নেতা নয়। এবং নেতা তখনই হবেন অর্থনৈতিকভাবে এই যে বিভিন্ন স্কিমগুলো আছে, পরিকল্পনা আছে, সেই পরিকল্পনাগুলো আমার জানা থাকতে হবে। সেই স্কিমের উপর কিভাবে টাকাটা আসবে? আমাকে টাকা দাও বলে তো আমাকে কেউ টাকা দেবে না বন্ধুরা, কেউ টাকা দেবে না। টাকা কোন সময় দেবে? আমার পরিকল্পনা মাফিক আমি যখন কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে যাব, তখনই। কাজে আমি শুধু অনুরোধ রাখবো, এখানে কিন্তু ভালো, যেমন একদম সহজ সরল আমাদের chief executive member, ধর্মপ্রাণ নেই। অনিমেষ বাবু, উনি খুব অভিজ্ঞ, চিত্তদা। কাজেই এই যে আমরা সবাই মিলে আমরা যদি চেষ্টা করি, মূল প্রবলেমটা আইডেন্টিফাই করে তার অর্থনৈতিকভাবে কিভাবে স্বাবলম্বী করা যায়, সামাজিকগতভাবে কিভাবে স্বাবলম্বী করা যায়। আমি কিন্তু বারবার বলি একটা জিনিস, আমি মনে মনে অনেক সময় বলি, আমার রাজনীতিতে না আসাই বোধহয় ভালো ছিল, কারণ এই যে রাজনীতি প্রতিহিংসা, সেটাকে আমি পছন্দ করি না। আমি নিজে পিজি দেয় এমডিসি হয়েছি। আমি পিজি ছাড়া, অনেকে কয়, "তুমি জঙ্গলেও যাও, অমুকে যাও।" আমি পিজি ছাড়াই আমি ঘুরি এখানে। কারণ নিজের জাতির উপর যদি আমার বিশ্বাসটা না থাকে, জিতে আমি পাহাড়ে যাচ্ছি, এখানে কে? সব তিপ্রাসা, আমার জনজাতি সম্প্রদায়, তাদের উপর যদি আমার বিশ্বাস না থাকে, কার উপর আমি বিশ্বাস করবো বন্ধুরা? কার উপর বিশ্বাস করবো? আমি এখানে যাই। দেখুন, রাজনৈতিক প্রতিহিংসার মাধ্যমে আমাদের এটা এই autonomous district council এরিয়ায় উন্নয়ন সম্ভব না। বাস্তবের উপর চলতে হবে, বাস্তবের উপর চলতে হবে, তখনই আমাদের কি হবে। কাজে যাই হোক, আমাদের এখানে যে একটা আমরা পুরো একটা যে থিম আছে এখানে হাউসের মধ্যে, আমরা জানি সবাই আমরা ঐক্যমত্যে আসতে পারবো। যে ঐক্যমত্যে এসে প্রয়োজন বলে আমরা নির্বাচিত হয়েছি, এটা বড় কথা নয়। আউটসাইডে আরো অনেক আছে, ইন্টেলেকচুয়াল লোক আছে। একজন অর্থনীতিবিদ হতে পারে, একজন অর্থনীতিবিদ হতে পারে, তার পরামর্শ নেব না কেন আমরা? আমরা নিতে পারি। এই যে বিভিন্ন পরিকল্পনার ব্যাপারে, যেমন ধরুন আমাকে একদিন বললেন, আমি যখন গেছিলাম, এই স্টেট বাজেট করে না, বেশিরভাগ আইএএস অফিসার করে। কেন করে? Indian forest service যারা আছে। আমি বললাম, "কেন? তারা কি আইএএস অফিসার থেকে তারা এক্সপার্ট?" ইয়েস। ওই ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের যত প্রকল্প আছে, ন্যাশনাল ইন্টারন্যাশনাল লেভেলে বিভিন্ন, ওই তারা তার থেকে এই যে বিভিন্ন বাজেট হয় না, তার মধ্যে কিন্তু সবসময় প্রবলেম থাকে কার? যারা আইএফএস যারা আছে, Indian forest service যারা আছে, তাদের। কাজেই আমি আশা করব, আমরা অনেক সময় দুঃখ হয়তো এই হাউসের মধ্যে একের বিরুদ্ধে এক যখন কথা বলে, একের বিরুদ্ধে এক কথা বলাটা সেটা নেতৃত্বের জাহির না। বাস্তবের উপর আমরা আলোচনা করব, বাস্তবের উপর আমরা চলবো, আমরা ঐক্যমত্যের বিরুদ্ধে চলবো। এই যে সামাজিক আছে, আজকে যে ওই সবচেয়ে বড় ধন্যবাদের ব্যাপার, আজকে যে এই এডিসি প্রশাসন থেকে সমাজের সমাজপতিদেরকে ভাতা দেওয়া হচ্ছে, সেটা কম কথা নয়। সমাজপতিদেরকে যদি আমরা সম্মান না করি, main six schedule কনসেপ্টটাই হচ্ছে এই জায়গা থেকে। মূল সিক্স শিডিউল কনসেপ্টটা হচ্ছে সমাজ ব্যবস্থার উপর থেকে। কাজে ওই জায়গাতে আমরা সম্মান দিতে হবে। একটা আমার দুঃখ লাগে, গ্রামের মধ্যে কি, গ্রামের মধ্যে যারা সমাজপতি আছে তাদের কন্ট্রোলে থাকবো, not political লিডারদের কন্ট্রোলে। পলিটিক্যাল লিডারদের কন্ট্রোলে নয়, সমাজপতিদের কন্ট্রোলে আমরা সবাই থাকতে হবে, যে যে কন্ট্রোলে না কেন। তখন কি আমরা জাতিকে ডেভেলপ করতে পারবো, আর নাহলে আমরা পারবো না। যাই হোক, যদি সময় থাকে, আমি আরো কালকে যদি সুযোগ পাই, কালকে আছে, পরশু দিন আছে, তখন কথা বলবো। আপাতত আমার আলোচনা এখানে। ধন্যবাদ। Borom gwnang adong song, মাননীয় সদস্যবৃন্দ, অনেক সদস্য chini je mul agenda, particular, aboni sakao kok sayawi kwbangma bini phataro kok sai tongo. আমি অনুরোধ করব, পার্টিকুলার যে কয়েকটা রুলস হাউসে উত্থাপিত হয়েছিল, সেটাকে মেনশন করবেন এবং 2022-2023 এডিসির বাজেট, এটাকে উল্লেখ করে আপনারা আলোচনায় অংশগ্রহণ করবেন। সদস্যদের বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা, বেতন ভাতাদি, সে ব্যাপারেও আপনারা সুনির্দিষ্টভাবে উল্লেখ করে বক্তব্য রাখবেন। আমি এখন মাননীয় কার্যকরী সদস্য রাজেশ ত্রিপুরা মহোদয়কে আলোচনায় অংশগ্রহণ করার জন্য অনুরোধ করব। Honorable Chairman, sir, now I would like to speak on the amendment of Village Committee under TTAADC. Why this bill has brought to the House? It would be necessary to make minor amendments to the rules, Article 2, 7, 13, 14 and 15 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Village Committee Administration Rules 2006. The proposed amendments relate to the substitution of the words English or Kokborok or any of the prominent indigenous language of the local village committee areas instead of the word Bengali. It is considered desirable that the records of the village committee maintained in writing with one of the prominent indigenous language will make the records intelligible to the people living in the tribal areas. It is proposed to insert a proviso to the sub-rule, sub-clause 1 of Rule 7 so as to fix special weekly meeting to the transacting business of public grievances frequently. Technical report. The subject matter of the bill is relatable to the section 40 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Establishment of Village Committee Act 1994. The Executive Committee of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council has exclusive power to make the rules on this subject. These rules made by the Executive Committee under the said Act shall be laid before the District Council while it is in session for a total period of 10 days, which may comprise in one session or in two or more successive sessions immediately following. The provisions of the bill are not repugnant to any provision of the existing central acts or state acts or the Constitution of India. The District Council may kindly pass the bill. The bill, however, will have to receive approval of the Honorable Governor under Rule 200 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985. There is no reason for the Honorable Governor to withhold his approval to the bill. Honorable Chairman sir, actually, chini o jaga o je Kokborokno tubui phaijakmani, obo chwng kuno kaisa particular dophani language no chajaya wngwi twi phaimani ya. Oro Kokborok simi ya, other indigenous language, 19 tribes, jotoni bagwi no oro twi phaijak. Ang mistake khaiya hinkhe 1979, 19 of January o Kokborokno recognize khaijaka state government, that is Tripura government bai. Khe tabuk kwbangma office rogo chini borok rok jephuru letter swi rogo Kokborok bai, a jora hinkhe ami Kokborok buji na to hinwi sajago. Abo hinkhe kaisa Kokborokno insult khaimani kwlaio. Je jephuru chwng tabuk obono twi phaikha, jephuru implement wngwi thanai, a jora hinkhe borok omo hai khe jephuru sajaknai, chini borok baino protest khlaijaknai, hinkhe borok omo hai khe khainani scope ma glak. Omo kaisa nama se kamnai, omo hai wngmani kwlai tongkha. Hinkhe Bangla hinkhe namo ase, kamo ase. Hinkhe chwng tabuk naio, namo ase, kamo ase khainani bagwi chwng o bill no oro twi phaimani. Thank you. Sana kude. Honorable Chairman sir, sorry, kisa omo sopai derai thangkha. Chwng naio buini language no bo chwng respect khaio. Chwng naio tabuk chini language no bo bui respect jate khaitong. We respect Bengali language and we want you to respect our language, all the 19 tribes language. Aswkno sanai. Borom gwnang adong song, chini kaisa jora tongkho. Treasury bench ni kebo sanai hwnkhe sari mano. Hwnkhe ang tabuk chini borom gwnang adong Bidyut Debbarmano jora rwjago 10 minute kok sanani bagwi. Honorable Chairman sir, budget 2022-2023 ni i budget ni jora manmani kok sanani belai no khatungkha. Aboni purno somorthon narwgwi no ang kok sanai. Poila o 2 ghonta 120 minute ni bisingo 70 minute treasury bench, opposition bench 50 minute hinkhai 120 minute chwng kuni bai khe kwrwi kha hwnkhe ba step ni tyre hai abo gari dikio khiklaijak hai se ma tong sibla. Jephru bwskangni puncture wngo thepadi, ukulukni puncture wngkhai thepadi hwnma hai. Nwng sana de hwnkhe ang mwtairokno chagwi tongo, tama satong hi hwno. To ang oboni budget ni bisingwino ang sanani chatiyoknai. Budget to abo ani income no bahai khlai expenditure khlainai. Ani resource no bahai khlai management khlainai. Abo bo management khlaiwi expenditure khlaiman bo for the development, not for undevelopment. Abo se bole. Ko o budget jodi sanani hingkai 2021-22 ni je budget hingkai ang oro kaham khlai proper highlight manjak liya. Tini o manoniyo chini CM saheb saka, last year 2021-2022 ni financial year o 1054 koti budget, abo 21-22 ni. Hingkai mankha 543 koti. Taklai budget khlaikha 5548 crore 41 lakh, 41 lakh 34,000. Tar mane semao 154 hwnkhe taklai 500 upor hwnkhe tai 4.5% kwbang, tai 4.5 gun kwbang chwng taklai put up khlaikha. Abo nangkukmani no. Hingke ang jephru phano budget o hwnkhe, budget means as per population wngo. Tabuk Tripura rajyoni je budget tongmani as a whole state ni assembly o, ADC ni bisingtwi jodi budget hingke o jaga romnani nango, as per population hingke one third je rang tongmani ADC ni borok rokni sebani bagwi rohorna nango, Chairman sir. Tai as per area hingke tin bage dui bag area ADC. Chwng sio ADC ni total area 7132.56 square kilometer. Tabuk state government approve khlai je rohormani, o approve budget se ulokhai rohorya. Approve budget 154 koti, rohorkha busuk 54 koti. Buphano saka ani pen subnani rang nango 2000 taka. Aurinai babu hwnmale pen subbaya kuba hwnkhe 1000 taka se rio. Aboni bagwino mispromise approve budget hai wngjago ang state government ni. Abo tabuk se chwng tai 4.5 gun bariri chwng rio hwnkhe chwng i abo mannani hwnkhe, lama bo kolok chini management khlaina nango. Chini himnani thangnani bo besi kolok chwng management khlaina nango, rang nango. Aboni bagwi protekta jagao chwng oro romkha hwnkhe chini borok belai suffer khlaio. Tamo Delhi thangwi bo suffer khlaio. Tripura Bhavan tongna hwnkhe mama tongya. ADC Bhavan bo khulukna nango. Chennai o thangdi, Vellore o, aro chini tongna nok kwrwi. Chini Guwahati thangdi, aro bo Tripura Bhavan mani no nwng mama tongna mama tongya. Hotel o bara ma tongo. I omtini bagwi je estimate khlaimani hwnkhe tin bage ek bag population ni bisingo hwnkhe je rang estimate khlaimani Delhi ni simi je state government mamani 31% ba tin bage ek bag percent ke totally rohorna nango, abo tai kunu plan, mukumoi abo earmark je rohorma hai, this is for you hinai. Hinkhe tabuk chini abo je budget chwng khlaio, bai expenditure bwkhai wngnani wngya, income bo kwrwi. Ani oroni je income hwnkhe joto buini se. Ani nok gana o ang khuri buphang pusima se ang mas ma tangya. Karon forester rok, ADC ni forest ni kunu right se kwrwi revenue collection khlainani. Buphang khe bwta ang kainai, tamnani malik khai bo. Aboni bagwi chini ayango jam thungo kaisa buphang kaimani. Bwkha tekto nango chwng. Ganti nok gana o buphang kaisa kaimani khuri kotor mangnai tangmani forester rok se phaikha. Nwng forest department ni RF ni buphang tano. Walaikha o chini borok. Nini forest, nini buphang hwnkhe tani ani ganti nok gana achai ba? Ani ganti nok gana achai mani ang si pusi obo ang tangnai. Chini borok sijaya. O abono tribal rokno rokha khlaina bagwi no Sixth Schedule. Aboni se chwng buji ri maya hwnkhe, chwng o gari paimani walaio helicopter tani paiya, ang khe helicopter se paina muchung le. Ang tabuk wngmani hwnkhe, chwng simani hwnkhe, planning for expenditure to as per income. Hwnkhe budget chwng khlaio, it should be increased. Abo decline wngna nangya. Income khai increase, expenditure khai decrease wngna nangnai. Chini khe income khai mate minimum, expenditure more wng tongkha. Operation khe success, patient is dead, hi hwnma hai. Income se kwrwi. Hai chini rang bo state government tlango. Nini buphangni rang bo state government tlango. Gonganagar ni wa phaioi, tanoi, ani Teliamura ni Chakma gato phalpaimani, oro phaikai se, wa phalnai dalal bai romjagoi se, bo gamsa keng thangla. Aboni bichar le sabo khlaina man, chung ang no khlaina nangnai. Ani je buphang phalmani ang right dam maya. Immediately ADC ni ha bai haising jodi kasiya khe forest department ni bisingtwi jotto bridge se kakhlai thangmainai. Proper kunu je abo management wngya. Chwng sio, good financial management and staff management is a good governance. Chwng good governance khlaina hinkhe financial management wngna nango properly. Financial management se khlaina hinkhe income se kwrwi khe bo bono manage khlainai. Income khe khlaimani jaga tongo, jemon fishery department o 70 ta government registered pukur tongo. O pukur proper management wngya, including Dumbur. Hinkhe chwng oro nukha financial plan for further activities. Abo tamoni upor nirbhor khlainai, saving, borrowing, spending. Chwng bobono save khlainai, boroni chwng tubunai. Tubuoi chwng save khlainai, tonikha hwnkhe se bo jaga plan khlainani khlaiya. O jagao chwng jottono orobo ADC ni chini je council chairman, honorable CM, chini EM, MDC rokni beton barinani bagwi oro chwng bill bo tubukha. Ang aro nai nai manle deputy CM ni khai bung se kwrwi bla. Deputy CM hwnkhe ni EM se pai deputy CM ni kwrwi. Hwnkhe member rokni bumung tongo, kini nominated MDC ni bumung bo kwrwi. Abo member rokni bo chwng bo khopjak no saimaya. To chwng bari rinai. 60,000, 70,000, 80,000 bari rinai. Bari rimani loge loge, bahai khlai abo phainai rang. State government rang rohorkha hwnkhe se chwng bari rinai. Tabuk je chakri tongmani, o chakri ni rang rinani financial approval manjak chakri busu. Aboni simi se finance department ni rang rohornai. Je financial approval manjak ya borok rokno chakri riwi. Je tongmani DRW rok, paid worker rok tongmani. Boni to development scheme ni se thangnai. Tabuk Financial approval manjak staff bwswk bang. Nini temporary ba part time staff ni songkha bwswk bang hwnkhe bongni songkha bo kom ya. Development scheme ni rang thang tongo hwnkhe nwng bahai khe tokhi chisongno nwng aro nok tang rinai ba? Aboni bagwino ani pocket o bwswk tong, ani thani bwswk tong, income source bwkhai, income source se ani bondo khlai rwi tonikha. Tamni bagwi hwnkhe nwng income khlainani lama bondo. Chini oro forest department ni ang tini sungkuru nukha je tamo norok office khulok, range office tongo, sub division office tongo, nini divisional office tongo, but without revenue power. Revenue power kwrwi hinkhe abo tamo khlaimani ba? Je je ani department no, je kormochari rokno je activities khlai chwng rang rimani output se chini phaiya. Abo ba directly, indirectly state government nwng je department tongmani abo muthuk risidi himani kok le. Jehetu chini joto resource se chini hinkai chwng plan khlaina nango. Jemon chwng Bimal da bai salai phuru, chini right tongo autonomous, chwng autonomy, chini body tongo, chini power tongo, empowerment tongo ain khlainani, ain chaloknani bo. Ani oro o noksi tanoi Ambasa bazaro phaimale, aro bo ang bazar tax najago. Hinkhe onek somoi chwng nukha NC Hill District Council o musui buthare bazaro phalna phaimani forester romkha. Tani bagwi nwng abo phal. Hinkhe bono already gari kari paikha. Aroni waisa lengti phaijak, gaonbura chairman phaise, taklani bono ongkhorwi di. Chini somajo musui se butharwi chao. Nini abo bai kwrwi, chini somajo khai musui butharo, musui bwthwi bukur rok baglai chao. Musui bukur kanwi se chwng abo photo bujago. Abo chini ain, nwng taklani khe khiklai ma klang thablai. Aro se hai tong khai chini lekha kwrwng rok, chini ukil rok, abo swnamwi tabuk bahai khlai. Chwng to bo 2000 salo waisa elected wngnamani uklokni duar twi se tabuk phaijago hwnkhe ba, borok sisina ba je officer tongnai rok. Semani budget se oro proper hamkhlai first page o highlight wngya hwnkhe semani student no taklai khe kwrwi khe bwle, semani student to CPM mang se. Chwngbo bujiya hwnkhe sema borok tong hwnwi thaisingo chini honorable CM se hwnkhe semani bwswk rang budget wngkha, bwswk phaikha, yang bo chikon chikon porinai hwnkhe pori manya bwle, chwng lekha pora rwngya bisi. Aboni bagwino workshop, seminar, symposium, discussion khlaiwi, karon emon babe atom bomb hahai kaisa kaisa borokno MDC rokno ready khlaima rohornai, yes, i hani odhikar le chwngno, oboni right chwng, buphang tandiya chwng, ecology imbalance wngo, environment pollution wngo. Yang khabi ta JICA Indo Germany rang phaio. O JICA Indo Germany rang le borok ba, borok khlai ba. ADC ni 587 ta village committee o se o JICA bai Indo Germany rang no khoros khlai jago. ADC puisa le samung kwrwi. Indo Germany scheme tam ba. Germany borok le chini kunu jaiti gusti ya bwle. Aro hwnkhe Germany borok rok industry factory bangkha, United Nation ni simi rang rohoroi, India o rohoroi, North East o greenery khlainani bagwi oxygen oro product hwnkhe sakotwi pondo somosto prithibi o oxygen thana bagwi borok rang roho. Japani bo hai roho, bongni aro jaga kwrwi hinai. O obo se baglai phuru hwnkhe agi chwng nugo. Je kwchak khlainai simi se kuai bwsa mannai bwle. O abo to oxygen nini borok bo joto borok no kuai bwsa oxygen product khlainai bwle. Aboni bagwi no scheme proper management khlainani hwnkhe, rang no proper management khlai hwnkhe, good governance rinani hwnkhe chwng se sina nangnai bwle. Chwng se siya hwnkhe chwng tamo bujogoi nai. Aboni bagwi no i budget ni beparo chwng jephuru discussion wngo, i budget ni beparo, economics ni beparo, finance ni beparo sinai hwnkhe ang to ora nukmani ani honorable EM, economics porijak Dachitto. Borok simi se sinai bwle. Aboni bagwi no chwng simani khe ang bektigoto bhabe sima kahai. Officer all are highly qualified. 18 ura o bahai khlai twi ma nungnai, twi khanina nango, public chwngno sabai twi khani di. Chwng norokno sanai, bahai khlai technical approval khlaiwi civil engineering ni system bai bahai khlai twi khaninai khani di. Twi khanina nangnai, bahai khlai khaninai, technical norok khlai di ta. rainfall Tripura rajyo kwbang wngo. North East o rainfall wngwi, flood wngwi, crop nosto thangwi, nok kochogwi thango. Bwrwi rok bola twiwi se road close, lama bondo, twi manungya. Tamo abo? Chini oroni chwng nugo Uttarakhand hapung saka o se. O jaga o twi kwbangma nung tongo. Twi ni bagwi kunu andolon khlaiya. Chini oro andolon ma khlai tongo. Bo jaga technical mistake abo. Aboni bagwino rain water harvesting de wngnai, underground management de wngnai, flow khlai jeta wngmani abo de wngnai, chwng siya. A tabuk Khumulwngni ADC ni headquarter Khumulwngo borok kwrwi. Borok kwrwi mane sohor develop wngya. Sohor develop wngya mane business kwrwi. Business kwrwi mane rang kwrwi. Ekta karonwi no Khumulwng develop wngya. Abo khe twi kwrwi. Khumulwng Dukmali hatio je borok cha dugan khlainai rok bar bai tubui ekta bar twi ni dam 50 taka, 60 taka. Chwng twi rimaya. Ang khnakha some relevant source twi. Je oroni Howrah Dupitola o twi theboi, oroni twi no surface water ni aro tubuoi, oro twi rinani naimani ayang Bottola o ayang twi mangla hinai, twi ranani hinai, obo khlai riliya hin ang khnamani. Tabuk i oro o ang Hanuman Goda hai duita tanki nugo kotor kotor. Kaisa PU building gana, kaisa Dukmali hati gana. Machine thangnai ba machine se kwrwi. Twi se kasaya. Tamo obo, amoni bagwi ang hino, operation success, patient is dead. Oboni meaning ang sai payano. Ani kaisa rugi phaikha, GB o. Rugi phaimani se operation khlaikha. Ani ang bai nabo tongo. Thangwi naiba rugi naini hi thangmani. Babu, nupha kaham de? Himani, kaham no. Rugila ke thwi thangkha ble. Operation ke success, patient thwi thangkha. Neta joto no chwng wnglaikha. Ang kebo nung bono saya. Adai khe chwng bai khlai khlainai ba. Aboni bagwi no, the future plan is, future plan ADC ni bobishyot rokha kobos hwnkhe, i 30 jon se ble, i 30 jon tam khlaina khlaiya, ang jotoni hwle kha tongthokmani hwnkhe, short time ni bisingo mananiya chairman je kwbang bill tubumani, ang tabuk miya horobo uansugo, Uttor Purbancholni 10 ta 11 ta district council ni bisingo jotoni hwle mananiya chairman, chini council chairman, je short time o kwbang bill tubukha, i bill no Uttor Purbancholni hwle jottoni hwle efficient, competent, chuk sukjak chairman hinai ang khai certificate chwng i council ni bisingo rinani muchungo. Tam bagwi hinkai, jodi governor assent khlaiya hinkai, naidi. Assent khlaiya chini manthai, chini sokthai, chini borok uklok klaijak tongoi aswk rohor manse, governor assent khlaiya, cabinet borno kuno suggestion diya, Delhi wala rok hai chupchap khlai tongo. Aboni bagwino phainai salo borok rok thangnani bagwi yapri sesio, tamo yapri se hwnkha ha swkagwi nungbai ang tongliya, ani manthaino ang se chalok sinai, my future is in my hand hinwi sanani bagwi se tabuk agok tonglaimani o jaga ang nugo bwle. Aboni bagwino i budget khub fruitful wngnai. Tini treasury bench bo, tei opposition bench bo, bishes khlai tini Bimal Kanti Chakma, opposition leader, chini Hongso Kumar Tripura saka. Jodi maya hwnkhe pal khlai thangwi se sainani hinai, omtwi opposition constructive ang tai nukya kha bwle. Age hwnkhe kok kaham saphano birodita, kok hamya saphano birodita, Lalu Prasad bo hai no pho. Bini bwsa 11 jon wngma se Congress se dus phong. Bo aphuru opposition party tong phong. Bwsa kom mani hwnkhe birodhi khlai kwbangma kha ta ang hwnma hai. Abo hai ya, abo belai constructive opposition table, opposition bench. Aboni bagwi no phainai budget to, i budget tabuk ordek se approve budget se ordek rohoro hwnkhe. Chini je, i je 5000 chini je koti jeta khlaimani, abono thangwi chwng se ma romnai. Norok rommani swkang, governor ni chwng poila swkang tongnai ta, governor ni nominated ba. Chwng poila thangnai. Nwng jeta ADC o puidri puichak subjak, chini borok rok tongmani, twi manungya, mai mwchaya. Aboni bisingwi bo bar bar sawi bo 1982 ni simi, seven schedule ni simi Tabuk porjonto khe rang manthai 582 koti rok tongo rang. O rang le saboni almari khatijak. Abo chwng kwnwi thangma nainai. Nai wngya hwnkhe aro no chwng lai kwrang swi kai phaisinai. Tamoni bagwi hinkhe borok andolon khlaio, bukhuk bai khlai wngya. Abo practice khlaina nango chwng practical bai. Aboni bagwi ang sana muchungo, i je budget khaimani jotoni miliwi kwbang adai khlaina bagwi chwng ready tongo. Chini council ni chairman no belai no hambai, highest bill phaio, highest oro approval wngwi i North East ni bisingo jotoni hile i ADC ni Tiprasa rok joto hile kuchuk karinani bagwi je process khlai tongmani, abono chwng Delhi dorbarok tlang thanani nangnai. Aswkno hambai, khulumkha. Borom gwnang adongsong, chini mo specific rules.